Naamũka nesa ngalĩko, nĩkwatya ngalĩko sya kwenyu mwamũka nesa. At least baridi kana mbevo nĩthelangie. Esa andũ marasya kũnena mwei wa mũonza wĩthaa na mbevo mũno. Lakini at least sio kwĩnamũka na mbevo isu mbingĩ. Anyway, kĩlungunĩ kya kana kavĩvĩthye no wĩsĩ kĩla wa thanthatũ kwambĩa saa 2 mpaka saa 4 ũndũ twĩka. So twasela ngoma nĩ, lakini nĩkwatya na tũrathi na mwĩkĩanga vwĩsa kwĩthĩa no mwekanga tisi. Nĩwĩsĩ nasya kana nũseo kũ appreciate syana. Ewe wathi nekĩa vu wa, nĩwe yani wanĩthuthya mũno wanzangasya. Nĩwĩsĩ saa imwe twĩsĩla maũndũnĩ in life mpaka tũkew'a kũ give up, but tũkasya anyway, ndũkese give up in life ona kyaũ kĩekĩka. Saa imwe tũkomana na andũ ma tũ discourage. Wakomana na mũndũ akwĩka o kĩndũ wakũlya, yi. Ĩndĩ mũndũ nake atwaa o nzĩanĩ ĩyo kana, ya. Walela ũvindĩsĩ ta mũndũ ũkethĩla. Lakini angũtavya wona waamũka, ũkwamũka wĩ mũima kwĩthaa important mũno, kana kwĩthĩkaa maana mũno. Na ĩndĩ eka nĩkũlilikanie ndũkũle nĩ kũ sanitize. Wĩsĩ corona oyu by the way andũ manamĩosa ta jokes, lakini oyu ti, ve ĩtha wĩvo by the way, eh? Corona nĩ real. Tafadhali no ũseũse kwĩthĩla nĩ wa maintain kana nĩ watia kĩla kyonthe, mĩtalatala ĩla yonthe kũnenganwa nĩ silikali, wĩkĩe mask, eh? Ĩla umalũkĩte wendete vandũ, tafadhali ĩkĩa mask. Wendete wĩanĩ, wendete sokonĩ, kana wendete va, ĩkĩa mask. Kĩndũ kĩngĩ, thamba moko na kĩw'ũ kĩtĩkĩte. Ndũkathambe na kĩw'ũ kĩla kĩ kalaini, kana kĩw'ũ kĩla kĩ kyaũ kĩ vandũ. Thamba kĩw'ũ, make sure ĩkĩtĩkĩte, kana mũndũ akwĩtĩkĩsya kĩw'ũ ũthambe na savuni nesa. Ndũkathambe mbĩtũkĩ, ũthambe nesa kũu katikati wa sya wĩse kwĩthĩa nĩwathamba vyũ moko maku mathea, kana ũtũmĩe sanitizer, eh? Ũsanitize. Sanitizer, no, ve sanitizer imwe syũkie syĩ funny mũno. Watũmĩa ũkwĩw'a enyewe ĩsu nĩ sanitizer, lakini make sure nĩwatũmĩa sanitizer ĩla yaĩlĩte. Ve sanitizer imwe syũsoiw'a, lakini ũkwĩsa kwĩthĩla, lakini ũ make sure ĩthika, ve ĩla ĩna 70% alcohol base, ĩsu no ũtũmĩe. Kana wethi chemist, kana o supermarket, kana o vala wĩthi ũwe sanitizer ĩla yaĩlĩte, ũsa kwĩthĩa no watũmĩa. Ĩĩ, na ĩndĩ ũsa kwĩthĩa nĩtwesũĩa na corona, na ingĩ makanisa nĩmanavingũiwe. Na kwatw'ĩka syana ila syĩna myaka below 13 years mũikathi kanisanĩ. Kwoou tafadhali syana syĩkale mũsyĩ ila mena kyaũ myaka 13 kũtheea. Na ingĩ ala mena ũkũũ wa myaka 58 kwambata. No wĩsĩ mamutha moo methaa mate sawa vanini, kũsa kwĩthĩla mũndũ ũsu ndena vinya mũno. Kwoou no ũseo naku wĩkale kyaũ, wĩkale mũsyĩ, wĩse kwĩthĩla no tweka ata, no twepusha na ũwau wa corona. Ũwau nũthela. Wĩthela ata? Wĩthela watya mĩtalatala ĩla yonthe ĩkũnenganwe. Na ĩndĩ ve kĩndũ kĩngĩ kĩsanisye andũ, by the way, mavikie vandũ kwatw'ĩka ati nũndũ wĩ mũnyanyawa, ndwĩna corona, no tũtembee. Wĩthengea ũla mũnyanya waku, ũmũkethya. Andũ ũsu mũnyanya ũsu atindie vaa? Ũsĩ kũla umĩte, tafadhali ngethi ĩsu ĩkana nayo. Kĩndũ kĩngĩ noonie kĩendee nĩ aĩ ũkwĩtha mũndũ ũsu mũthũkũmaa nake ũkwasya, ai, tũthũkũmaa naku ndwĩna corona, wapi? We, tafadhali mũndũ ũsu vala umie nyũmba ndwĩsĩ kana ve mũndũ ũmwe vau ngalĩnĩ ĩla ũlikie, kũla ĩkonza esĩlie mwakomanĩa wĩanĩ. Na ĩndĩ akwĩtha mwakomanĩa wĩanĩ ũkwasya mũndũ ũsu ndena corona. We, eka kwĩkenga. Ha? Angĩ kwasya kwĩtha wĩ family member, eh? Ũkwĩtha tũsyaanĩwe naku, ai ndwĩna corona. Mũndũ ũsu ndwĩsĩ nake esĩlie vaumĩte wĩanĩ kana atindĩlie va. Kwoou, ti is a matter of itwĩsene kana kyaũ kana kyaũ. Atĩĩa mĩtalatala ĩla yonthe ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ. Na ĩndĩ waatĩĩa, ndwĩkwata nĩ ũwau. Lakini wapuuza, ve nzeke sinendeea kwatw'ĩka aũme. Aũme nĩyo mwĩna corona mũno, nĩyo mũkwatwa nĩ corona mũno. Na ĩndĩ mwĩkwatwa nĩ corona nĩkĩ? Ati ũkwĩtha mwĩ so careless, eh? Mwĩkwatĩa mĩtalatala, mũthamba moko, mũkua sanitizer, mwĩkwĩkĩa mask, eh? Engũtavya ũnetha wĩ mũndũũme kana kyaũ, tafadhali, atĩĩa mĩtalatala ĩsu. Kweka sanitizer kau kaku, thamba moko, ũũ ndwĩsĩ kana mũndũ mũima kana kyaũ kana kyaũ. Nĩkwatie no lilikanie, etha nĩũlĩtwe. Yes, na ĩndĩ tũsyoke kĩlungunĩ kya kana kavĩvĩthye suri, ũneenany'a witũ wĩtha ĩũlũ wa we wĩtha na ĩvinda yĩanu na mwana waku, kũtaa mwana waku. So tũtha tũneenanĩsya kĩndũ kĩtawa discipline, eh? Discipline yo nĩ kyaũ? We nũ discipline ya kana kaku? Wĩsĩ ve syana imwe mũsyai ũtaneena nako, nĩ kwĩtha kana kau ke mũtwe. Ana twasya me mĩtwe mbũmũ kana twasya kana kau we kaineneka nako. So twenda ũmanya ĩ, kana wĩtha na ĩvinda yĩanu ya kũtaa kana kaku nĩ kwĩtha tavia ila siendee, no tũ blame no isyana tũkolwa kana namo asyai bado mena kyaũ, mena part yoo ya kũplay. Na part ĩsu kweli nĩmamĩcontributĩte nesa. Eh? Ũsu nĩw'o ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ nenda. Right, right. Twende nesa vaa kĩlungunĩ kya kana kavĩvĩthye. Na ĩndĩ nakwĩa kana kĩlungunĩ kĩĩ twĩthaa twĩtaa, saa imwe twakunyanga la tũmũndũ tũtew'a. Nĩwĩsĩ ve tũmũndũ tũtakũnĩtwe tũtew'a. Kwoou ũsu nĩw'o wĩthaa wĩa witũ. So tũkũlĩtye ĩ, kana nĩwĩthaa na ĩvinda yĩanu na mwana waku, wa mũtaa. Na ĩndĩ so twĩthaa twĩna kĩndũ kĩtawa discipline, kũ discipline kana. Na ĩndĩ nakwĩa mũtai waitũ, kana mweni waitũ, already nĩvikie, already nũvikie, na ĩndĩ eka ndikamũnene, nakwĩa kana eka wĩw'e from, kuma kwake we mwene. Karibu sana. Asante sana. Asante, umefika Kyeni TV. Thank you very much. Utakuangalia kamera yako, utuambie majina, utokako. Utuambie vala umĩte. Na ĩndĩ tuendeea kuma vau. Asante. Mũsyaĩĩsya wa Kyeni TV, nĩnaũkethya ĩngĩ kwa ĩsyĩtwa ya Yesũ Klĩsto. Nĩtawa Christine Kyalo. Na ndilea kwasya kana ũndũ nĩyĩtaa kwa Ũsumbĩ wa Ĩtunĩ, nĩ mũtangĩĩe na nĩ mũthasye. Mwĩai nĩ we wa maisha yangu kwa kila wakati. Amen. Kila wakati. Kwa hiyo nĩ mũsyai na nĩ mũtwae. Nĩ syana ina, na my last born is 18 years. Wow, where? And you look still digital. The others, I have my daughter. Tumekuja na yeye, ule mkubwa. Na ningĩ nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũtũthokya Kyeni TV. Karibu. Na ũtũngĩa mũvea ĩngĩ, presenter. Thank you. Na nĩ mũsyaĩĩsya wa Kyeni TV, ũsu nĩwe mweni waitũ wa ũmũnthĩ. Nĩkwatya no wona ũndũ e digital. Ngũtavye, kwĩkala ũndumanĩ na kwĩw'a kĩla watavw'a. Ketha we ataiwa kĩla ataiwe mũnini, ndetha ailyĩ ũu. Nĩkwatya no wona ũndũ ũkũshine nesa, very smart. Yes. Nĩkwĩaa kwĩw'a kĩla watavw'a kana kwĩw'a ũtao nĩ kĩndũ kya maana mũno. Sasa, ũmũnthĩ twĩneenanĩsya ĩũlũ wa kĩndũ kĩtawa discipline. Kana kũ discipline kana mũsyai kwĩtha na ĩvinda yĩanu na kana kake. Na ĩndĩ tũtanambĩa nenda ũtũelesye ĩ, yo nĩ kyaũ, discipline yo nĩ kyaũ? Wĩsĩ ve mũndũ pengine ũtaelewa nĩ kyaũ discipline, twĩmaanisha ata? Nĩw'o. Discipline nĩ ũtengemea wĩ discipline kana keva. Ve a lot of discipline nĩ kũete kana kwa kũkathengeesya kwa nzĩa ĩla nzeo. Kaume nzĩanĩ ĩtaĩlĩte, ũkaee kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Yes. Nzĩa ĩla nzeo. Ĩla ĩtonya ũmũtongoesya maishanĩ make. Yes. Ona akĩkala na aikĩmesya mũsyĩ wake, eĩthwa akalilikanaa kana inya wakwa na ĩthe wakwa nĩmandetie kwa nzĩa nzeo ĩla yaĩlĩte. Yes, na ĩndĩ twĩ vu nĩkũlya wakũlya nesa, twĩ discipline syana syĩva. Kĩlungunĩ kĩĩ kya kana kavĩvĩthye twĩthaa tũneena twana tũtũ tũnini, teenagers. Andũ aa makuma twasye 0 years to vandũ vau vasongetwe myaka, twasye myaka 15, 16, 17 vau. Katanamba ũkĩlalĩlya kakwate ID. Nũndũ mũndũ yeyote ate na ID kũ nĩ kana kwa mũsyai. Nĩw'o. Nĩkwĩtha wakwata ID nĩu nĩwe wĩwa, umalũka wamanze wĩa. Umalũka yu wambĩe maisha ala maku eke ata, wemanzĩie. So, twenda ũneena na kana kamanya kwĩka naĩ, kana kamanya iya, kũya sukalĩ nĩ naĩ, kumana nĩ naĩ, kana kau kale kũtawata. Syana syanevanga syavika myaka 13, 12 years, ve kĩndũ kĩngĩ syavika vu simanyaa. Nĩkwatya vu nĩvo syambĩĩa kũdevelop, kana kakauma vu kakeka ata. Ndũkone etha nĩ kana ka mwĩĩtu ketha kena changes, etha nĩ kavĩsĩ ũkona vena changes syaumĩla. Kwoou twĩneenea discipline ya, twambĩe na twana tũtũ tũnini twa twasye nĩ 3 years, nũndũ kũka, kaka 1 year bado, kau no kala kakũnawa kakovi kaisyoka. Kau kai na ũndũ mũno. Lakini wene kana kaa kathi sukulu. Kai sukulu ve ũndũ kamanya, kavika class 4, class 5. Kũu twambĩe twana tũtũ tũnini twasye ma 5 years, twambatĩte twana, twĩkamba ũvika 13 kana 12. Asu nĩtũkĩte vala me. Nĩwĩsĩ yu we mũemeaa vau yu. Nĩw'o, nĩw'o. Asu nĩmo twenda ũkita nesa. Kũu twamba ũminana na tũtũ tũnini tũmanye. We ta mũsyai waĩle kũ approach kana ku ata, waĩle ũkata ata. Nũndũ communication ya mũsyai na kana kau. Nĩkwatya wĩsoma Mbivilia nĩkwasya atĩĩlĩ, kana train the child on the way to go. Na ndakolwa. Yeah. Nĩ maũndũ ala maseo wamũtavisye. Yes. Kũu kana kambĩĩa o kũtrainiwa ona kauma o kũsyawa. O kasyawa ũu. O kasyawa ũu. Kasyawa. Ĩla kaĩa. Kamang'we. No nĩkamanya, ĩla weew'a kana kaĩa, kũĩa kũu kwĩthwaa kwĩ, Vala keĩ ke settled, ve vandũ vaseo. Lakini ĩ wona kana kaĩa, kethwaa kamaanisha yu nĩkooka kwa kũndũ kũngĩ kwĩ mathĩna. Yu saa ici, nthĩ ĩngĩ yu. Nthĩ ĩngĩ, nayo ti nzeo. Nayo ti nzeo. Na yĩthaa ĩvulanĩte maũndũ maingĩ. Na nĩ ĩsu twĩkwambĩĩa. Yu wambĩĩa vu syana isu, wĩthaa wĩ train kana kana ku kauma vu, nĩwaĩlĩte ũka train, ona kũthengeesya onondo. Kakamanya ĩla keũthengeesya. Yu vaa nathengea yĩ vana. Na yu kĩthaa ikavundĩsya maũndũ. Kavundĩsye nzĩa ĩla yaĩlĩte. Katavye kana kauma vau, ke kanini kwambĩĩa myaka, nĩwaĩlĩte ũkavundĩsya. Nyie ndiendete ona. Na ũũ nĩw'o ũseo, nĩkũetete vaa, nĩyo nzĩa nzeo ya kana kaseo. Na wakavundĩsya nzĩa ĩla kaĩlĩte, nĩkwatya kana kuku, kai kauma kwaku, na ndaĩa mbũthũ. Ona katembete kakonekana ke kana kaĩlĩte mbee wa andũ. Ũndũ wavundĩsya ta wĩ mũsyai, ũndũ weetha na, ona kana nĩkasyaasya mũsyai, ũndũ ũilye. Kana ve ũndũ kasiasya ve ũndũ kasiasya ũndũ ũilye. O ke kanini. O ke o kanini. Nũndũ kayũ, yes, nĩkasiasya. Kakona, ona mũeni oka, ũũ ti inya wakwa. Ũũ ti inya wakwa, ũũ nĩ no, nĩ inya wakwa. Kũu ũndũ wavundĩsya kana kekale, nĩw'o kekalaa. O ke kanini bado. Ĩĩ, o ke o kanini. O ũndũ wakavundĩsya kaendee na kwĩana. Ethwa ndwendete ũvũngũ, kana kaikakeng'ana. Ĩ, kwĩtha mũsyĩ. Ethwa mũsyĩ nĩ wa ũkeng'ana, kakalikĩla vu kakeka ũjanja. Nĩkyo kĩtumi ũkwona syana sya matukũ aa syĩ na ũjanja. Ĩ, kũu ũjanja wambie tene. Ũjanja wambie tene, wanasoma Mbivilia. O asyainĩ. O asyainĩ. Ũndũ ũnjanjarũka. Kũu tabia ya mũsyĩ nĩ mataa mũno. Tabia ya mũsyĩ nĩ mataa mũno kana. Yeah. Yes. Etha mũsyĩ endete ũvũngũ, kana kaketha kendete ũvũngũ. Etha mũsyĩ we nĩwendete ũvũngũ na shortcut. Nyo kana kaketha ke ka shortcut. O kanivĩndũ kanivĩndũ. Etha mũsyĩ nĩwendete kwĩtha ekalile o kĩvĩla tu na kwĩa, "Ũkĩla wĩ." Nako kaketha kaikwĩa, "Ũkatina inumanga na wĩlĩ o vau." Onaku ũkĩla wĩ. Onaku ũkĩla wĩ. Ũu onaku mũsyĩ nĩwaĩle kwĩtha wĩ active. Ũndũ ũka train kana nĩw'o kaĩle kwĩtha kailye. Waka train ũvũngũ. Onako kakalika ũvũngũnĩ. Na yu we mwene ũkeya andũ a ngoni yaku. Nĩwaĩle kwĩtha wĩ mũĩkĩĩku. Ona kana nako nĩkaĩle kwĩtha kekĩĩku. Na ũndũ ũmwe na kwĩa kana kathi Sunday school. Na we ndwendaa na we ndwendaa kanisa. Kakamba ũkũlya nĩkĩ we ũtothi. Etha ndũthi nakwa ndiĩthi. Yu thĩna wemee kuma vaa weinĩ wa kuma kana kanini kwambata. Kwĩtha kana yu kambatanga kĩwango, ve vandũ ũtakatavya kaka. Vala kala ĩla ta ĩla ya kuma vaya ĩũlũ, ũtamatavya. Nũndũ ndwaakaĩa nesa. Yeah. Waĩle kanini tũkũnĩe. Waĩle ũkũnĩa nzũma vaa ke kanini. Kwoou twaĩle ũblame mũsyai nũndũ. Kũu mũsyai waĩle ũblame. Syana mbingĩ nĩkũsyaliwa na asyai mai blame, maiasya ũĩlĩ kwa mwalimũ. Nũndũ maikwenda responsibility. Nĩkwatya oyu, syana syonthe syĩ mũsyĩ. Syĩ mũsyĩ. Sya sukulu, either university, secondary, kana primary, kana kyaũ, onthe me mũsyĩ. Na nĩneena ta nĩ nasyo. Ĩ, wĩneena ta wĩ nasyo. Nyie nĩ nasyo. One point, wĩneena ta wĩ nasyo. Nĩ nasyo, na nĩ na youth, na nĩ na experience yamo. Na nĩ na eĩtu, nĩnĩsĩ tabia yoo. Na ĩndĩ oyu, syana syĩ mũsyĩ na syĩ na asyai syĩ sukulu. Nĩw'o. Tene tũna blame alimũ. Twĩasya alimũ mai kũneena na syana sitũ. Alimũ mai correct mũno. Syana nĩkĩ sikwĩtava syĩ sukulu? Syana nĩkĩ siũ misbehave sikambĩa ũnywa vangi? Sya drop out. Yu kĩtumi kya kũ drop out nĩ kyaũ? Kĩtumi kya syana kwambĩa ũnywa vangi syĩ sukulu nĩkĩ? Kwani wĩ alimũ nĩ kyaũ? Lakini oyu syana syĩ mũsyĩ, ĩ behavior ĩ worse than sukulu. Mbee kũte sukulu. Kwa hiyo, yu vu twĩ blame asyai. Ĩĩ, vu twĩ asyainĩ. Twĩ asyainĩ yu. Ĩĩ, ona ti syana. Ti syana. Ĩĩ, nũndũ kana kaitonya ũkũtavya ũndũ kekwĩka, ke kwaku. Yu ĩla kakaũtavya ũndũ kekwĩka, kathi nyũmba yako. Lakini as long as kana ku ke nyũmba yaku, mũndũ ũsu aĩle ũkũnĩa nzũma nthĩ ũkamũtavya ĩ, koni number one, ũũ nĩw'o nendete kwakwa nyũmba. Yes. Nethwa vaiĩ ndũũ vaitonyeka. Wow. Asyai ti omũkwĩw'a. Asyai tafadhali etha kana, na ĩndĩ no ũseo etha ve tavi imwe ũtaĩka. Wĩna kana ku, ũkamba ũsi avoid. Ĩ, amba kũ avoid. Twamba ũsisya ĩ, ve vandũ tĩsyo pote asyai. Nĩ kenda syana isome maũndũ maitũ ĩ, na syĩso twĩke syũsyaa ĩ. Yo syĩndũ imwe syonaa atĩ yĩkania ata nyũmba. Nĩwĩsĩ ve syĩndũ, ngusanĩsyo mbingĩ, syana isomaa. Kana nĩ koi mũno kama, especially ma matukũ aa. Mesyawa, me digital, mesyawa makwete simũ. Ona ũkanenga kana simũ ka sitima nĩ ta kesũ scroll simũ. Yu kũu mesĩ maũndũ maingĩ kũtũvĩta. Nĩ mesĩ maũndũ maingĩ kũtũvĩta. Yu kũu syana isu syĩmanya maũndũ maingĩ mũno na taĩle ĩtha ti very careful. Nako kana ku kayaĩle ũtũvĩta akili. Nũndũ ĩtakasyaie. Yeah. 9 months na mũsyai. Yu kũu ĩla nĩ kaĩ kaseo kayuma vaa kakaenda o Sunday school. Nĩ kyaũ kyũkie ũkavĩndũa. Kana kuku kethi ũvĩndũka kũya nũndũ kena mitandao. Ĩĩ, kena mĩtandao ĩvo. Mĩtandao yĩvo. Nemũnengie syana access. Ningĩ nĩtĩkawĩie o simũ o nzeo, ti ũseo, ti ũthũku. Nĩ ũndipendi na kĩlasi ya kĩla mũsyai ũĩ, vai ũthũku. Ve o kala kakambambe, na ningĩ twĩtũngĩa o Ngai mũvea. Yes. Thank you, Jesus. Wakala wa o kala katachi. Lakini syana itwaile kũea, na twaile ũvundĩsya. Nyie nĩwetata, yani, waile ũvundĩsya kana kwĩkala ona syana ingĩ. Ona ila ite na kĩndũ, kaile kũshare. Ona ethwa kĩna kyaũ waile kũshare. Kũu waile ũtrain kana in a way. Nĩ ũndipendi mũsyai, wĩ train kana ku ata kwĩkala society. Yes. Mũsyai wa Kyeni TV nekwĩa suo twĩngonga ndipo. Yani, kala mũtakwenda kwĩw'a, nĩko tũmũtavya suo. Asyai ti o mwene vala weeku wenyu ĩ. Nangĩ ve asyai amwe, ũsĩ asyai oyu nĩtwavulanganie. Ve asyai digital. Ve mũsyai mũsyai, ve mũndũ ũkwĩtĩkĩla inyia wenye nĩ mũsyai na responsibility yakwa vala ve kana nĩ one, two, three. Na asyai nĩ kĩvathũkany'o. Nĩ kĩvathũkany'o. Ve ala mena two parents, na ve ala me o co-parent me nza. Yeah. Ĩĩ, ma separation. Nĩko kevende. Ve ala me co-parent, maikamie ma stay, lakini methĩa vai stay. Vai stay hivo. Eka ũsu ekale vu na ningĩ nĩ co-parent. Na ve mũsyai wa single parent. Yes. Kũu twaĩle ũmanya syana isu kĩvathũkany'o, yani behavior syoo syĩ kĩvathũkany'o. Na we kaũndũ kamwe waweta wasya ve asyai metha single parent, yeah, na angĩ ma co-parenting. Na angĩ ma couples me vamwe. Me vamwe. Syana isu nĩ kĩvathũkany'o. Lakini nĩngwenda, number one, ũtũngĩe o ndaĩa mũvea kwanza, asyai ma single parents. Single parents. Ĩĩ, na nĩngĩ, ala single parents, mũsisyo wa Kyeni TV ndinakw'a wĩkale wĩ single parent. Nĩwĩsĩ mũndũ pengine ũtakwelewa, yo single parent nĩ kyaũ? Nũtonya ũtũtavya kana ũtũelesya nĩ kyaũ? Single parent no mũndũ waĩ o mũtwaanonĩ la labda eew'a maũndũ meeta, ekala. Kana o asyaĩ o kwoo mũsyĩ, by bad luck, kana o good luck, na ekala na akwata wĩa. Na ningĩ, mũsyai ũsu nũtrainĩaa kana kake, nĩnonete, na nĩngomanĩte amo because I have a ministry. Yes. Nĩngomanĩte amo na nĩmetrainĩaa syana syoo kwĩkala nesa. Nũndũ kana ku nĩkesĩ, no mami, na nowe ndadi. Nowe. Na syana mbingĩ sya mũthemba ũsu andũ maeka ũsinda, mayasya single. Kana kuku ala maeyete nesa, nĩnĩkomanĩte amo na ĩmangũnĩa mĩio. Syana isu nĩsyĩthaa imwe syĩ disciplined. Yes. Ũkesa kwĩthĩa syasinda ona syĩna, syĩna both, syĩna parents ilĩ. Vava ũkaũlikĩla thĩna va? Asyai meũkaũlikĩla thĩna nũndũ maina time na syana syoo. Yeah, asyai yu me so busy. Me busy onthe, ama, yeah, co-parent. Nũndũ angĩ no meũthi onthe ĩle na ngusanĩsyo. Ve kĩndũ kĩngĩ asyai masya, ndĩsĩ mwasya ũu nĩkĩ? Mũno mũno kĩndũ kĩĩ kya apply yakwa, ithe maitũ, ithe maitũ. Kũtw'ĩka kana kakosa, nĩ kainya. Nĩ kainya. Lakini kaseova nĩ ka ndadi. Nĩ ka ndadi. Ĩĩ. Na ningĩ no nonete, daddy's daughter. Daddy's daughter. Daddy's son. We kwĩthĩa ũu nĩkĩ? Ai, kana kakosa, inyake ũkablamiwa. We mwĩĩtu waku, we kana kaa kaku nĩkĩ kaithi? Wĩsĩ kena ta, lakini ka perform nesa, etha nĩ sukulu ka perform nesa. Etha kena tabia nzeo, kana ku nĩ kaseo, nĩ ka ndadi. Lakini independ, okay, ku tene, kana myaka yakwa, ningĩ ndina myaka mĩnini. Kana na myaka yakwa, andũ ala twĩ na kũu 49 kũtheeũ kana 50, nĩkwatie twekala ona asyai makatũtaa, makatũtavya vaa vailye ona. Na ĩthe witũ e wakothete ĩkala Ilovi mũno. Na ningĩ nĩwokaa akethĩa ũtwaĩtwe nesa. Lakini asyai ma matukũ aa, me ũndũ, nĩwĩsĩ mo me, nĩ mtandao. Vai thĩna. Nĩ internet. Na atia nĩ internet, watia kana kuna, wene watia kana kuku na maid. Wakatia under mikono ya society. Wakatia mikono ya neighbors. Na ndwĩsĩ ketaw'a ata. Nĩkyo kĩtumi ũkwona every time kana kũkaewa, kesũ twĩke kĩomesya mũtwaano, kakasemba kũla, ona atwaana akasemba kũla kwinya nethe. We nĩwoolilwe kana ena responsibility yake we mwene. Sa nũndũ akĩta ũtavw'a, akĩta ũtavw'a. Yu kũu kana ku nĩkaĩlĩte kũewa nesa, ũkesa kwĩthĩa kavika kĩwango kĩna kya myaka, nĩkesĩ ndatĩka ĩsu nĩkaĩlĩte kwĩka ata. Kwĩthwa ke responsible. Na responsibility yake nĩwe maisha make. Yeah. Maisha asu eambĩĩa ata? We auma vaa ambĩĩa ata? Ũkauma asyai. Wathi wĩanĩ, ũkoya mawĩanĩ. Nũndũ andũ aingĩ metũmĩa shortcut. Yeah. Nũndũ methĩa asyai moo maitũmĩa shortcut. Na tabia ĩsu bado yambĩa mũsingi wa kana. Yambĩa mũsingi. Mũsingi nĩ kĩla kĩndũ. Na kũkania. Nĩwaĩlĩte ũkũkania ũkana. Ũkona kayũya sukali. Kathi kakoya sukali. Na ningĩ ve ũndũ kana ũtonya ũkũkasisya ũkakanenga time kakethĩa we, mami vaa nĩweetie itho yuyu ĩ, kweka nĩtũngatũngĩangie. Nũndũ kana ku ndwaĩyũ. Na saa ingĩ tũika blame o i syana mũno. Tũblame asyai. O asyai mũno, nyie nĩnũka asyainĩ takwa. Nũndũ kana ku nũndũ kana ku ningĩ nĩ nako. Na by the way, me kwakwa nyũmba. Ĩĩ, na nĩ o namo. Na nĩwĩthaa na ĩvinda yanu ya kwĩkala nthĩ na syana isu syaku, kana o twasye o syana o sya Sunday school, nũndũ nĩkwatia ona wĩthaa nĩ namo, nĩ mwalimũ wa Sunday. Syana isu ve ĩvinda wĩthaa nasyo, nũndũ nĩkwatia syana syĩ Sunday school. Ve syana syũkaa ũkũsa kwĩtha kana ku wakalilye ũu, ũkethĩla kena thĩna wĩ vandũ. Wakalilye ũkethĩla inyia we nĩkoka, lakini angĩ nĩmokaa, nũndũ syana syo syĩkĩaa, syĩthaa open. Kakũka kakũelesya kĩndũ, kakũelesya ũndũ kekiwe pengine mũsyĩ wako, kakũelesya mathĩna ala kakwĩsĩla waseng'aĩ. Na nĩkĩ syĩndũ ii katotavya syana, katotavya inyake kana nũndũ kena wia na inya. Nĩkĩ syana sina wia na ithe moo kana inya moo? Nĩkĩ vena gap ya between parent na children? Yo nĩkĩ vena gap isu? Nĩwĩsĩ mũsyai ethaie, ona ala masyaa ing'ei, na nĩngĩ tũikwasya onthe nĩ ing'ei. Yes. Masyaa mesĩ kana ku nĩ kaseo. Ve kĩndũ kĩtawa, nũ expect kana ku kethe ke kaseo. Na yu ke vandũ kavithaa, ve ũndũ kavikaa kakethĩa ĩ, mũsyai ũsu nũkũmaa, nĩ tough. It depend nũndũ mwĩkala nyũmba, ũndũ ngũtavisye. Etha mũsyai wekalaa akũnzĩte ũthyũ e mũkalĩ, yu kana kuku kaketela wasyoka Ilovi ũka kasyoka nyũmba. Etha ekalaa saa syonthe aimbĩte. Kana ku kaĩ ũndũ kesa ũkũtavya thĩna. Ko no ũseo ũthekaa ona nũseo ũkamanya thĩna wa asyai, ũkamanya the first thing, kĩndũ kya mbee, nyie ta mũsyai, nĩ ndũũ na eĩtu makwa. Na nĩ ndũũ na imwana syakwa. We share a lot. Na nĩ mĩthekanyo namo. Yeah. Na we share a lot. Ĩĩ, my daughter is a witness. Serious. Ĩĩ. Asa at least ya kũtheka namo. Ĩĩ. Nangi no nĩtumalũkaa namo tũkaiona out. Yes, twĩ namo na daddy. They are, my daughter is a witness. Ti kĩndũ ngũneena. Ningi tumia no ũkwenda tũtavye. Ĩĩ, no tũtavya. My daughter is a witness. Actually, she is my best friend. Yeah. Nĩ waĩle ũndavya na tũkashare. Ũũ ningĩ nĩtũshare a lot. Yeah. Nũtonya kwĩtha ate vaa, we share a lot. Ve ĩvinda yĩngĩ ovu twĩ na o wikoni. Mamwe, ti kava ngekala. Yani we share a lot. Na ũkesa kwĩthĩa nũkũtavya deep, ona boyfriend ũwe. Yani nĩ waĩle ũmanya. Ũkesa kwĩthĩa ĩ, ti ũthũku. Na nĩ ĩvinda yĩva ĩthaa ĩseo ya, twasye mũno mũno, twasye kana kalĩtu kana kana ka kavĩsĩ. Nĩ ĩvinda yĩva ĩthaa ĩseo, etha nĩ mũsyai wa nini, wa mũndũ mũka, kwĩkala na kana kake, ũkesa kwĩthĩla, twasye mũo kua, kana mwendete ũndembea. Nĩ saa yĩva ĩla kana kũkethaa in mood? Wĩsĩ saa imwe, no mũtwĩte twa, okay, so nĩ mũtao mũtaa, ĩkala ĩ vau, kana ũkesa keke kwa matukũ aa kũyĩliu. Ndwaĩle kwĩkalya nthĩ, ĩkala ĩ vaa nĩ mũta, nĩ method ĩva mũtũmĩa ta mũsyai? Method ĩ, nĩwaĩle ũkũsisya, saa ingĩ meikonĩ, saa ingĩ una ũndiko wĩ woo, ũketha wĩ ũkakũnanga, ndũkathilũke kwaku. Onetha nĩ wĩ woo, nĩ woo. Yeah, nĩ kwaku, lakini etha na that discipline ta mũsyai, ũlika ũkũnange. Yes, my daughter etawa Maureen. Yes, ambia, "Yes, come in." Wĩsete, "No, mama, umeamka vizuri, you look beautiful." Yu vau ve kĩndũ ngũmantha. Wa mũmotivate kwa kĩndũ kya mbee nĩ wa mũmotivate. Nĩsĩ with time ve kĩndũ kũndavya. Nĩmwĩe, ve mwĩa mwĩtu yaĩle kwĩtha yile. Mama, ndi na time nini, nĩkamwĩa, "No problem." Yu wone ĩvinda yũkĩte, nzyoka ĩngĩ kũnange kwa my son. Nũndũ makwa na nene. Ĩthyũli kũu ta kwakwa. Ta kwaku. Yes, nĩ kwakwa. Kũu ve ndaĩa ĩla lakini ve ndaĩa waĩle ũnenga. Yes. Kana as long nĩ ka grow. Nĩ kaĩle ũmanya ona kwakwa ĩmakũnanga. Yes, come in. Yu kũu nĩwaĩlĩte kwĩtha na ndaĩa. Nĩ ndaĩa syelĩ nĩsyĩthaa syĩvo. Okay. Na walika kana ku nũsya waĩle ũtuma ndũũ nako. Okay. Nĩkĩ no manya maũndũ maingĩ. Wow. Mũsyaĩĩsya wa Kyeni TV nĩkwate we. Nĩwendee na kwĩw'a ndeto isu. Ndeto isu nĩw'a nĩ kalĩ, eh? Twewetha ta mũsyai ũndũ waĩle kwĩka ata, kũlika etha no vala syana syaku sya eĩtu syĩ na kana syana sya imwana vala syĩ. Ndũkathi wasĩtye puru ũlike. Ve syĩndũ imwe syĩthaa private. Don't ambush. Eh? Ve syĩndũ imwe syĩthaa private. Nĩ ndũ private isu mũno. Kana pengine mũndũ ũsu endeea kwĩpondwa, ende na tũshughuli twake one, two, three. One, two, three. Kũu no ũseo kwĩthĩla, ona etha nĩ kwaku. Wanenganĩla ndaĩa. Na ĩndĩ ndũkose syana ũsikalye nthĩ aĩ ũthi ũkaiva suonĩ. Nĩwĩsĩ we wĩna tabia nzũku. Sasa ila mena mood. Nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ. Sasa ila onamo nĩmeũsisya wĩna mood. Ii. Mama has mood. Today, niko sawa. Mams, we sawa. We, wasonge twasonga. Na ĩndĩ nene nĩtũkwĩsĩla mitandaonĩ yetu ya Kyeni TV vaa nĩvo thome Facebook, bado twĩ live, no ũtie woni waku vau. Etha wĩna ĩkũlyo no ũtie vau. Etha nĩ mũsyai pengine, nĩwemwe kũkany'a kana kaku. Nĩwĩsĩ ve asyai imwe memawa nĩ kũkany'a syana syoo. Kana mũsyai ũkew'a asya, "Nyie mwana ũsu wakwa nĩwanoisye. Mwana ũsu wakwa ndisomwĩka, ndisomwĩka." Mũsyai mũthemba ta ũsu ũtonya ũmũtethya ata? Mũsyai ũtena approach ya kana kake. Mũsyai wa mũthemba ũsu nĩmwĩa mbee, nĩwaĩle kũthengeesya. Nĩwĩw'e kĩndũ nĩneenie, thengeesya kana vala wĩ. Katrainiwe wĩse ĩthĩa mwĩ ndũũ. Kana ti nyamũ. Ona ke katonetha ĩvinda yĩ kakuĩte ĩvu. Kakua nĩ kyaũ? Katia nĩ kyaũ? Nũndũ kwĩna mathĩna maingĩ after this corona. Corona yoka nĩyũkie yambusya andũ. Yes. Na yuyu nĩvatonyetha valikile maũndũ. Yu yĩ depend ũsyaa ata na syana syaku. Syana syaku syĩkalatya ũmanenga. Nĩwĩsĩ syana mbingĩ syumaalũka nũndũ at this time nũnamanenga mbesa mbingĩ mũno ma school. Na yu ka pocket money kathi kaikomana na mwana asa ũngĩ ũkuĩte, syĩtawa mbunda. Na athi aimũnenga kavesa imwĩa nũndũ ekĩla ũkwenda. Yu kana kwĩ kamanyĩte mbesa. Na yu nũndũ we wakamanyĩisye mbesa na waĩlĩte ũkavundĩsya mbesa iu ĩkanenga ati na ĩvinda ĩna itonya ĩtha itevo. Yeah. Lakini waĩlĩte ũnenga kana mbesa kĩwango kya ti ila mbingĩ mũno, lakini o kĩla kĩnini ũkakavundĩsya ii ũmũnthĩ syĩvo na ũnĩtonya ĩtha sitevo. Yes. Maisha nĩmavĩndũkaa. Situation nĩvĩndũkaa. Kwanza ta nĩvĩndũkie. Yes. Na ona itũ tinesi kana ĩvĩndũka ũu. Ve mũndũ ona nĩ saanisi. Waomanya kĩndũ kyu. Wamanya kĩndũ kya, kana kĩto, ona akwa nyie mwene. Kana makanisa makavingwa. Ĩ, kana makavingwa. Kana masukulu makaũngama kũtw'ĩke kusoma. Ve mũndũ asonea kĩndũ kyu. Lakini Ngai nũ eka atake. Ngai eka ata Ngai. Na ve na kĩtumi kya ve na kĩtumi ya syana syĩkale mũsyĩ nũndũ wa kĩtumi na makanisa kũvingwa. Ĩĩ. Ve mũndũ ũmwe ũnesiombea. Ala masya ngatangĩwa wa kyumwa. Ngatangĩwa wa kyumwa. Yu makanisa yu kũu nĩ mavinge. Inyuĩ tũtakwatie mũkuo mo. Andũ nĩmanamũkũnĩa simũ mamũkũna. Nĩmana, lakini nyie mwene ĩ, nĩ mũndũ nĩtwaa kũya nyie nthĩnĩ. Nyie nĩ mũndũ nĩendaa kũmantha kũ. Ndietelaa kĩw'ũ kyũke vaa. Ai mũvele kĩũkwe nĩvingũe. Nĩnĩendaa kũmamantha vala maĩ. Na alevi, nĩnĩmamanthaa. Ala makũna ma mbandi ma ndunia mamanthaa. Actually, ala mangũnĩaa mĩio yu, manakũnaa, nĩkwatya Mũsyoka nũnzyaisye wa Machinery Boys Band. Anakũnaa kwa Mũsyoka Machinery Band. Nĩmo meũngũnĩa. Yes. Na natangĩĩe. Natangĩĩe. Kũu nyie nĩnĩmathaasya. Ona nĩnĩendaa kũla kwĩ malaya. Okay, twĩneenea vau. Kũna twĩkĩki kana syana ila syonthe syĩna myaka 13 kũtheea. Tũla twana twakwa tu. Nĩwĩsĩ twana tũnendaa tũsisya mũno nũndũ tũpoteaa mũno. Tũla twana twaku. Nĩ twana twaku twa Sunday school. Na twana tu oyu ĩ. Twĩva kana wamanyie yu ekala mũsyĩ na asyai. Kana wosie jukumu myaũ ya kuhakikisha syana isu onetha syĩ mĩsyĩ, sinolwe memory verses, kana sineka ata. Na sinekala naĩ. Na sinekala naĩ. Yu vala nĩ amwĩna, okay, vala naĩ, nĩnanenganie andũ asu maewa nĩ pastor ũngĩ. Na nathi, I am in Kamulu, where the ministry is now. Na nĩndĩ tũkwambĩĩa vau. Lakini nĩnĩatĩĩaa syana nini, nĩsyĩ vata nakwa. Most of them syĩ vata nakwa. Na kuma, especially yĩka yĩĩ ya kuma 10 kwambata na kũmaea, nĩmasyaa. Aingĩ nĩnĩsyasya, I have a testimony. Ũkesa kwĩthĩa mũsyai ũya nũleete kana ku, lakini mooka kwitũ, nĩtũmaeaa. Kũu asyai, asyai maleaa syana. Yes, maleaa. Na kĩtumi na makasya ona syana isu ikw'e. Nĩkĩ? Na kana kũniwe No, aingĩ kũmenda responsibility. Vai andũ matenda. Na asu ti maũndũ wĩw'aa andi meta vu tene, slay kings na slay queens. Na slay queens. Responsibility. Andũ aingĩ maienda. Mona mo masya, kana kavika kĩna, katokemee mbali. Lakini mũsyai ona kana kesa ona kũtwaana, wĩ ona responsibility. Actually, you at this time, nye Christine, nĩndĩ nĩna responsibility nũndũ na eĩtu anene. Na eĩtu asu naĩsĩ kuhakikisha ng'imanye kana mathi kwene mesĩ kũua, maikuua ngima mbĩthĩ. Yes. Maikũtũngwa, nũĩsĩ nĩmatũngawa. Methĩwa mayuua ngima mbĩthĩ. Nĩmesĩ ũkũna pasi. Nĩmesĩ kwalania itanda syoo. Nĩmesĩ kũtũnenga o kĩw'ũ nesa, tĩkamanya athi kũya. Mwĩĩtu wakwa na ũngĩ wĩtawa Juliet, nĩmesĩ ũnengana syĩw'ũ, nĩmesĩ ũnengana ndaĩa, nĩmesĩ season ya mũũme, ũkesa kwĩthĩa saa isu nĩwaĩle ũsoma season ya mwemeu, ndũkoka kũmwambushi. Ĩyo, lakini yu nĩ ĩvinda yĩngĩ, no ũndũ mwa syana. Yu kana ũndũ waĩa, kũla kathi na ũw'o kaketha kailyĩ. Ona kathi mũingo, kakaenda kũumanga nũ, ũla mũsingi wa kana. Kethĩa nũndũ syana mbingĩ matukũ aa syĩka syĩndũ itesĩ vangi kũnyw'a. Na ingĩ kana ona winywa nyũmba ĩ. Na syana nĩsyĩmĩkĩaa mũno. Na kaithi kaiĩthĩa mũsamũ fridge-inĩ. Kayambĩa mbwa. Kayambĩa mbwa. Yu no ũkatavĩke ikanywe naku kethĩa mũsinga ũkwete ũnywa. Na sya manyusa twasye syĩndũ ta sikala. Ĩ, sikala. Kũnywa. Ĩ, kana no waĩle kũtenga kũndũ. Ndukani. Ĩ, kũ ndukani. Sikala ilĩ. Yu mbete. Kana no nginya kasame, no nginya kasame. Kasya iya. Mbona tata nyusa kĩndũ kĩ, ndweke nakwa nĩsame. Wamũtũma ilĩ, ĩkũwa itatũ. Itatũ. Wendo akwete ilĩ. Nũndũ nako kena mbesa kanengiwe kwĩ, na katrainiwa mitandaoni, ai, mantha kabesa. Kũu syĩndũ sya mũthemba imwe ta isu, asyai nĩmete. Asyai nĩmo me in problem. Vala vekana. Keep distance. Keep distance. Corona na in case wa keep distance, wethĩa nĩkũkwatie, quarantine vandũ wĩ weka. Ĩĩ, quarantine vandũ wĩ weka. Wĩ weka, wĩsĩte syana ici ũmanya. Yes. Na ĩndĩ nĩkwatya corona ĩno tũvundisye maũndũ maingĩ nũndũ kũ keep distance, ĩsu ĩse kwĩthĩa ũnathengeanĩa na kana kaku ĩla wendesye syĩndũ syaku. Na kana kwĩla wa Na by the way, tĩnengiwe ĩvinda ĩseo. Ĩno ĩvinda Ngai etengete ĩseo tũmanye, twĩkala syana sitũ, twĩmanye. Nũndũ tũyĩsĩ kana imwe nitonya kũkua mavu. Tũyĩsĩ kana nĩmakunyusaa vangi. Tũyĩsĩ kana nĩtwaĩle ũtrain kana ũkesa kwĩthĩa nĩ smart. Yes. Okũla kathi kaumaa lũkũu, kavika vandũ. No kewa, Faith kweli, ona ndikoma no nake mwĩtu nĩ trained. Yes. Nũndũ we ndũũvika vandũ. Kana kwĩ wa train ũkesa kwĩthĩa kono nĩ self contained. Nĩ self, kana ĩla twĩthaa self contained. Ko kene nĩ self contained. Ona wakaumalũkya mwĩtu wakwa mbea. In case mamu naumalũka ĩ. Kũya nza, yũthi kwĩa boyfriend wakwa. In case akandia ĩ, nĩona fair. Na nĩngwĩyũĩa ũjuice yakwa. Bas. Yu kũu nĩkaĩle kwĩtha kesi, in case kakatiwa, no kamatatũnĩ, kaikũtengemea. Yu kũu ti train syana nasyo ithũkũme. Kũthũkũma kwa nzĩa nzeo. Na ĩndĩ mũsisa Jane TV nĩkwatia nĩweew'a, eh? Train kana kaku mũsingi wako. Kana ku vala kauma, umo wako, nũmataa mũno nĩkwĩthĩwa mũsingi waku ũla wekĩa kananĩ, nĩw'o kakangrow naw'o, ndũkone ta ve change kakachange. Wa train kana kaku nesa, kana ko ketha ke kaseo. Na ĩndĩ waka train naĩ, now'o ke blame baadaye. Na ve kana kamwe kanesie, story ĩsu ĩthaa yaw'o ngewa ĩsu. Mũndũ akwatiwe na atwawa yela, e mũndũ mũnene. Na ĩndĩ ĩla atwiwe makwani kwa atw'ĩkwa ovwe, mũsyai wake evu, na amwĩta. Ĩla amwĩtie, amũũmie kũtũ. Amũũma nesa, ndii. Amũkũlya, "Na yu ambũmĩa kũtũ kĩ?" Amwĩa, "Ngũtavye mama, nĩ vaa nũndũ waku. Yes. Noka yela nũndũ waku. Nĩkĩ ndwangany'a? Ĩla wonaa ngũng'ea ndwangany'a. Ĩla wonaa nakwete mbesa ndwangũlasya syaumaa kũ." Kwoou, mwana ũsu ablimie mũsyai wake kwĩthĩwa e yela. Kwoou mũsyaĩĩsya Jane TV, we nĩkũlya ĩ, kana kaku nĩkakwa kũblame ke kanene? Mũsingi wa kana kaku ũilyĩ ata? Wĩna ĩla relationship ya kana na mũsyai? Na ĩndĩ etha ndwĩ nayo, tafadhali siwo alyũka. Corona ĩtũvundĩtye maũndũ maingĩ mũno. Na ĩndĩ nĩkwatya tũmũndũ tũnini nĩtwamina nenyu tũkatũmanyia andũ aa memie mĩsyĩ yu, andũ aa makwĩw'a nithyĩ, nithyĩ, nithyĩ twĩ kyaũ digital. Wĩsĩ mwĩw'a mwĩ digital mũno, tũkĩte kwenyu. Kwoou twamba ũthi ũthũmũonĩ mũnini, twĩsyokethya, tũkomanya ĩ, ũ digital wenyu mũvikisye va. Yes. Poem ĩsu ndĩkwasya, kakwasya kaitũ kaĩkwata. Kaĩ nyulangwa. Poem ĩsu, by the way, ndanethasya mũno. Ĩthaa yũnengane ũtao mwaĩlu. Na ĩndĩ, ngĩsya maũtũmani menyu ala metha mavika nthĩnĩ wa page-inĩ yaitũ ĩla nĩ Kyeni TV, vaa nĩvo thome. Ala ma comment live, ala ma comment kwa post itũ, ala matũma ũtũmani wenyu kwa nambanĩ itũ ĩla nĩ 0795875888. Kanamba masomo vanini ndikese kwĩwa twĩtũma andũ ũsoma. Anyway, twambĩe na mũndũ Jospat. Jospat Mũnene asĩtye, "Twĩ vamwe mũno, twĩ vaa Ndũanĩ Shopping Center, Kavonge, tũlĩa motaoni maseo mũno kuma kwa mũtai waitũ. Syana, mew'ĩi asyai menyu nĩ kana matukũ menyu mongeleke vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nenyu asyai, taĩai syana syenyu, o na syakũa sikolwa nĩ momanyĩsyo menyu." Nĩkwatya ũsu nĩmũsomete Mbivilianĩ, kana nĩsĩ mokonĩ maingĩ ma syana metha maumĩte Mbivilianĩ. Nũndũ asyai kũtaĩa syana syoo, namo syana kũmanenge ndaĩa asyai moo. Nĩkwatya ũsu, by the way, ũsu nĩ woni mũseo mũno. Yes. Na ĩndĩ Sami nake akasya, "Katoteni twĩ vamwe, thank you." Ya, Pius Peter Mbite, onaku ũilyĩ ta wĩ mũvĩvĩthye. Ya, Peter wezombia nile ta nĩ mũvĩvĩthye. Kumbe ũndũ mũndũ ailyĩ. Yes. Yani, wĩthaa na umo wa mũndũ, nũmanyaa. Matukũ aa ve pass by, kũvĩta. Kũvĩta. Na ve ala yu syasya ũkethĩa, ũũ na nĩ mũvĩvĩthye. Ũũ nĩ mũvĩvĩthye. Thank you, Peter, kwa woni ũsu waku, nashukuru sana. Sami asĩtye, vaa ngalĩko sya Katoteni twaamũka nesa nthĩnĩ wa Kyeni TV vaa nĩvo Thome. Stephen akakasya, watching over Middle East area code ya 974 online. We, ĩsu nĩ ya which country? Anyway, nĩ sawa. Kyalo akasya, that poem is so blessing. Kakwasĩ kaitũ, big up. Thank you. Maũtũmani menyu, nĩngwendana na kũmasoma, twende na kĩlungu. Na nĩ ve mũndũ atũma woni wake vaa kwa Facebook Live. Kana Mary asĩte watching live from Sultan Hamud. Mary, nĩkwatya, Mary nĩ thaka chef kakwa. Ethaka, ngũmatha Mary. No wĩsĩ vala tũkomanĩa. Ndanu nake asĩtye, wa, syana sya matukũ aa syĩthĩawa syĩ spoiled mũno wa kũpembelezwa nĩ mũsyai ati kana kakosa, kayĩthatĩthya. Kayĩthatĩthya. Ĩĩ, nginya mũsyai, nginya mũsyai. Nginya mũsyai aiketya pole, na nĩkakosete. That means, kaikwona makosa ala kekĩte. Nyie ũndũ mam watũĩie syana syakwa ngaĩa oou. Wasĩte ũndũ mũsyai wake amũĩie syana syake ekae ũu. Mũsyai kwĩtya kana pole, ati kana kakosa, mũsyai ũsu akakũna. Na akakũna, kakwambĩĩa kũĩa kana kaikanga mĩkanganĩlye. From there mũsyai ekia pole, ata yu? How? Aile, kana kaĩle ũmanye kakosa. Nĩ kwĩyĩ depend nũndũ weya kana kaku. Eya wĩkaĩa na sweet chocolate, ti ũthũku. Lakini, kaeya wĩse kwĩthĩa, onako kathi kũeya make, nako keya nesa. Ĩĩ, nũndũ o tondũ ũsu watũma comment asya, we akaeya ũndũ keke. Nũndũ ĩvinda yĩĩ nĩ thũku. Me mitandaonĩ, mesa kwĩtwa ngumu, na maũndũ maingĩ mũno. Yu kũu, no tũvika vu. Ĩĩ, syana syĩ na syũndũ silye. Tũlike syana nĩ sya myaka kwambĩa myaka 12, o vu twambatĩte. Syana isu ve ĩvinda sivikaa, na stage isu syavika, kana kau kavika stage isu, neew'a inya kwambĩa kana stage isu wavika, mũsyai ema kũneena naku. Vu nĩvo ũmanyaa either wananga maisha maku kana nũmailye. Nũkwĩtha ve ũndũ mwĩĩ waku wambĩĩa kũalyũka, na ve syĩndũ wambĩĩa kũtamani kwĩka, kwĩw'a ai. Kũsa kwĩtha watũma wĩw'a, ai, kwĩ nĩnĩvevie, mam, no wĩsĩ kana nĩnĩvevie, we ndwaĩle kwĩtha wĩntũma. Etha nĩ kũthi soko, kana kwona akatũma community kĩte na ũkaisyoka. Ũmanye ũthi soko na kũthi o soko. Ũmanyie kũthi na kwĩkalanga, kũtukĩangĩwa. Etha nasyoka masaa kwĩ kyeni, ayambĩĩa kũka mũsyĩ kwĩka vindu vindu. Iji. Ũkũlya na nĩ kyaũ ĩndĩ? Kwoou ĩvinda yu yavika mũsyai aĩle kwĩkana ata na mwĩĩtu wake, kana mũsyai aĩle kwĩkana ata na wĩse kwĩthĩla. Etha nĩ kana ka kamwana kena athi kwambĩĩa kũnyw'a vangi. Nĩkwĩtha oyu, syana sya sukulu nĩsyalyũkile. Wĩkomana kana mwanzĩla ũla kenzetwe. Waikũlya, na nĩw'o ũkasyoka sukulu? Nĩmamanyie ũvaka nzw'ĩĩ langi. Mamanya kwenza ingĩ nĩsĩ syĩtwa myenzele ĩmwe ĩkwata, na kana ku nĩ kana kanini. Andũ ma mũthemba ũsu twĩkana namo ata? Yu, nĩnonie asyai o namo o ndi ma blame, lakini ndi ma blame. Taisye o twaĩe syana kuma vaa, na nĩngĩ syavika o vandũ, ve vandũ syũvika ikaete thĩna. Na nĩneeĩ o vandũ o mission o vandũ Mũlolongo. Na nainethĩa o vala tũnaendete, o twendaa tũkakomanĩa. Kĩveti kĩilye vu, kĩkuiwe nyũmba na makĩte nyũmba nĩ kana kakyo. Kena 12 years. Kena 12 years. Mamwe akũa na makĩte kwoo. Akũa inya. Oka ikala vandũ akwete kũĩa. Na nĩw'o tũnoosie atwa atũtaavya. Kana kũtethĩa nĩ vangi kĩtindo. Lakini inya wake nũnandavisye we nũnũ blame mũno nũndũ ndethaa na time sya kana kau. Nĩkwĩie o nesa time nĩ nzeo. Na syana isu syavika vandũ syĩ na mĩĩ, nĩsyambĩĩe ũmesyo mwĩĩ woo wambĩĩe kũ expand. No syĩw'a syenda ũkoma na boyfriend. No mew'a, lakini independ nũndũ weie kana kaku. Na kathi sokonĩ, kana nĩkailĩte ũkũmanya ĩ, kailĩte ũneena no, na kũsyoka no. Nĩ ũndepend nũndũ wa syana syaku. Na nĩ ũndepend nũndũ mood yaku na syana syaku. Ũsie. Nĩwaĩlĩte ũtrain kana kuku wanenevya mwĩĩ waku, wamesya kĩ, ũkakomanaa na kĩna, na ũkatatwa kĩna na nzĩana. Wakomana na kĩna, matukũ aa nĩmekwenza, na nĩngĩ kwenza no kũseo. Nĩmekwenza o style o ĩngĩ. Ũkesa kwĩthĩa nĩngĩ nĩ nzeo. Lakini nĩwaĩlĩte ũmũvane, weenza nzĩa ĩno, na wekala nzĩa ĩno, ũkaendaa na nzĩa ĩno. Nĩkwĩie ũndũ waĩa kana, kathi ũvika vaaya, onako atũi makamanya kweli kana ku nĩ kavĩvĩthye ũndũ waweta. Right. Na ĩndĩ, ũnene ovu, katika syana na asyai. Ĩla kana kakosa, Etha nĩ kana ka kelĩtu kana kana ka kavĩsĩ. Etha nĩ kana ka kavĩsĩ nĩkambĩĩa kwĩka ata, tavia o ila itakweleka, nĩkambĩĩa mĩtuo ĩmwe ya twasye tu kũnyw'a, kwĩka ata, ũtũmĩaa madawa kũlevya, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Na kana ku weta mũsyĩ nĩwamanya nĩ, ve tavia kakwĩka ĩtekweleka. Kana etha nĩ kana ka kelĩtu wamanya ve ũndũ kekie kakosa. Kana etha twasye syana syonthe nĩsyeka ũndũ syakosa. Ĩkosa nĩyekĩka. Etha nĩ kana nĩkeka ata, nĩkakosa na ĩkosa yĩvo. Waĩle kwĩka ata next step ya? Waĩle ũta mũsyĩ kwamba kũ accept, yes, kana nĩkakosa. Kana waĩle ũthi direct ũkambĩĩa ũkakũna, ũkambĩĩa ũkĩa yu ũthi, waĩle kwĩka ata ta mũsyĩ? Ũkethi va? Wakĩa kaumalũke kaendete va? Ya syana syou. No wona nĩvĩvie, okay, umalũka ũthi ĩndĩ, thi kũla wenda. Na ningĩ ko kayũthi, kayũkomana na ataalamu nza. Na mai kayũkomana na ala mametelete. Ũmanye matukũ aa, ona tondũ wa ũtonya kumalũka ũkatia mũsyĩ. Watia mũsyĩ nũkomana na ma slay queen. Pe ũngĩ wetelete vyũ. Mwenye, tunaomba tukisema, umbwa mwitu ziko pale nje. Na mĩnyambũ yĩ nza. Na maũndũ mathũku me nza. Lakini waete kana kuku ake, yes, nĩkeka accept. Nĩkeka makosa. Lakini kamanthĩe nzĩa ya makosa asu keuma nzĩa, makosanĩ asu ata. Ti kũkakũthũkĩa. Ĩvinda yĩĩ ngwĩie Faith nĩ thũku. Ĩvinda yĩĩ nĩ thũku nũndũ ĩvinda yĩĩ nĩ kwĩ tũlũkĩ tũtewona vuvu nza waumaalũka wĩtwĩ. Yaani kĩla kĩndũ kyonthe kĩyambĩte nza. Ona wĩthi ũkethĩa andũ ngũa ila meĩkĩa nivĩndũkie. Ila tweekĩaa ĩvinda yitũ myaka ya ĩvu, 1980s. Tiyo ĩkĩkĩwa matukũ aa. Wĩthi ũkethĩa nĩvĩndũkie. Na kana ku kwana ũndũ wakaĩa. Na kũtavisye nesa from the word go. Kana ku wakaĩa. Mũsyai wa kana. Mũsyai wa kana. Ve ũngũa katonya ĩkĩa kakew'a kathithimũka. Nĩndiũlea, ve ũndũ katonya ũkũtembea kakew'a kathithimũka. Nũndũ nĩũkaĩĩte kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mĩsingi ya nyũmba nĩyo yũngamasya. Mĩsingi ya kana kwa nũndũ kaumisye nthĩ, nĩyo yũngamasya. Na nyie tui kũblame asyai mũno. Ona syana nĩmeisye kichwa ngumu. Lakini ĩvinda yĩĩ nĩ ya andũ na asyai, onakwa nĩ mũsyai. Yu nĩ ĩvinda ya ũtulya andũ. Ti ĩvinda ya ũkũna kana. Nĩmaĩlĩte o kũvũwa, lakini nĩ ĩvinda ya kwĩta Ngai. Nũndũ vai ũndũ, Luka 1:37, vai ũndũ wemaa Ngai. Nũtonya kwĩta Ngai, kana ku kakavĩndũka. Kavĩndũka. Ũndũ ũhusiano waku na Ngai, na ũhusiano wasyo na syana isu ũtrainĩte na Ngai. Syana isu nĩ ũhusiano ũsu wa training syana isu na Ngai. Onao Ngai nũitetea. We, yes. Nũndũ ũhusiano waku nakwa na Ngai, naneena, Ngai nĩwĩw'aa. Syana isu ikathi ũvĩndũka. Onethwa ti syakwa nzyaĩte spiritual, ona ala ngũkomana namo, nũtonya ũtulya andũ mũsyai, nũndũ vala tũvikie yu ti maũvũa. Wĩvũa atw'ĩke kĩveti kya kelĩ kya mũndũ ũngĩ. Yes. Na ĩndĩ kĩndũ kĩngĩ kĩthaa kana kĩokw'o, masyĩtwa ala twĩtaa syana. Ve masyĩtwa amwe ũtonya kwĩta kana ũkasya, "Ai, nye, kana kakwĩtha ũketa daddy. Ai, nĩsokũna daddy nye." Kana kakũketa mam, "Ai, nĩsokũna mam. Kamamu wakwa, kamamu nĩmwendete ũu, nĩsomũkũna." Ũta mũsyai wĩle kwĩta kana ĩsyĩtwa yako. Kana ve masyĩtwa, ũsĩ masyĩtwa amwe. Nĩvavikie vandũ kwatw'ĩka, "Ii, nye ndĩsokũna kamwaitũ." Kamwaitũ kwĩtha yu mũsyai tũkwĩtha ninyako mwĩtaa kamwaitũ ndwĩsomũkũna. Na no spoil kana kuma vau. Masyĩtwa asu ona maĩle kwĩkwata. Yu masyĩtwa asu nyie ti ũthũku, ĩ depend nũndũ wendete kana kaku. Lakini masyĩtwa twĩta syana mbebi. Kana ku kakaĩaa kailye o mbebi. Ĩĩ. Ona anene vakekalaa o mbebi. Ve masyĩtwa ũtonya kwĩtwa. Ona twaatĩĩa Mbivilia nesa, ve ĩsyĩtwa ũtonya kwĩtwa ya mũnyoke ũkatw'ĩka wĩ mũnyoke. Ĩĩ. Masyĩtwa nĩmamataa mũno thayũnĩ wa mũndũ. Neka ngũtavye, in spiritual realm, masyĩtwa nĩmamataa. Na imagine ũndũ tili yu, thayũ witũ nĩ spiritual realm. Yes. Nũtonya ũndirect ũkai nesa. Nũtonya ũndirect ũkai naĩ. Na masyĩtwa nĩmamataa. Nũtonya ĩta kana mbebi, daddy. Kakatw'ĩka daddy tene. Katw'ĩka daddy tene. Ĩĩ, o daddy tene. Oh, katw'ĩka daddy tene. Ĩĩ, kakatw'ĩka o daddy, kakambĩĩa kwĩka atĩ kũsyĩmĩthya tene. Ekwe nĩ ũndipendi. Ũndũ wathana. Ĩĩ, nĩkwatie ve mwini winĩte Faith Mũlei, ainĩte kwathana. Ũndũ wathanĩa kana kaku, ũndũ wakatrain kumya mĩsingi, kĩambĩĩa kwona maũndũ. Na tena mĩkĩĩle ya ingwa. Nĩ ũndipendi. Nĩkwatĩ ũyu, nĩkwatĩ digital. Ĩĩ, na ve visa imwe twendete mitandaoni. Ũkona twasye nĩ mũsyai mũima. Nĩ mũsyai ũsu nĩ digital, ĩĩ, tiũlea. Na nĩ sawa, twĩ mũ appreciate o mwili nũndũ ĩsu nĩ nzĩa yenyu mwĩsa kwĩye. Ĩĩ, twĩsa kwĩye. Na wĩ mũndũ mũima. Ĩla mũndũ esa kwĩya nzĩa ĩla yake. Kwĩya ĩsu, nĩ sawa. Ũkona kana kanini kendete twasye isi kwĩtwa photoshoot. Nĩmambie ũthi photoshoot. Wĩona mĩkĩle ĩla ĩkĩtwe. Mũsyai ngũa ĩla ekĩte, etha ekĩte katumbo cut. Ĩĩ, na kakũlo. Aithi kwĩkĩa kana katumbo cut. Ayĩkĩa kana katumbo cut na Kakũla ka nusu, nĩkĩtwa ka nusu nũndũ, ko nĩ ka nusu kaivo. Ĩĩ, kaivo. Ona mũndũ kabisa kabisa nĩ mũthei. Na kana ku kambĩĩe kĩu. Ona kaneveve ko kakekĩa ũu. Na ningĩ koika question, yu na kothea ũndũ ngũtavisye, kethea ũkĩ fridge-inĩ, kethea tumbo kati, kethea o ũndũ ũkekĩa, wathi ũyũa twindo tũngĩ twilye ũndũ. Yu, inwĩsĩ nĩ ũndepend. Kana kuku nĩ ũndũ wakaĩa. Etha yu kaitwĩka 13 years, yu wĩkatavya ata kaitwĩka nĩkekĩa tumbo kati. Na ĩkĩ ũthi ũvaa kĩkomba ke nĩ tumbo kati nzeo. Yu saa isu, yu ayĩkĩa tumbo kati, twase example kwa mũndũ weyetwe nesa, wĩthĩanĩtwe nesa na akaewa nesa ĩ. Yu ayũka, ona kotew'a nthoni. Ailika nyũmba. Yu nĩ ũndepend, nũndũ kana ku, nũndũ kaneneva ndũkakatavya. Ĩ, na kakaumaalũka, na vu novo kesa ũthi ũreipiwa. Yes. Kesa ũkua kana. Yu matukũ aa kwĩna syana nĩ parents, yu nĩ syana isyaĩte syana. Nĩ syana isyaĩte syana. Na o syana isu syĩna syana ingĩ. Syĩna syana ingĩ. Kĩu nĩ kyeva. Na ĩndĩ ĩkũlyo yakwa nĩ, etha generation ya oyu ĩilye ũu, na nĩkwatya o ũndũ kũendee, kana o ũndũ ĩvinda yĩendete, nĩw'o maũndũ masenzetie. Nĩkwatya ĩvinda ya navu tene, ĩvinda ya inya maitũ kana o ĩvinda yenyu mwĩ eĩtu, mwĩ syana, yaĩ different na ĩvinda ya oyu. Na ĩvinda ya oyu, 10 years to come, twĩtha twĩ generation ĩngĩ. Yo, twĩtha na atongoi ma ũnĩ, twĩtha na mapastors ma ũnĩ, nĩkwĩtha, etha ithonthe tũtwĩkie digital ĩ. Nyie ndikwenda kwonekana nĩkĩte ngũa nesa, ndikwenda kwonekana nĩkĩte ngũa nesa, nĩkĩ? Nenda kwĩsa kwĩthĩa navĩta kĩla mũndũ etiwa metho meke ata, menzyaĩtye. Yo generation ya ũnĩ ĩtha ĩilye ata? Atongoi ma ũnĩ mevo. Call a spade a spade. Yu ĩvinda yĩĩ tĩnengiwe nĩ Ngai, nĩ ya kwĩsyokea. Kũsyokea vala Ngai, tũsyokee Ngai vala tamũtiie. Ĩvinda yĩĩ ya corona. Yĩĩ ya corona. Ona ithyĩ athũkũmi ma Ngai, nĩtwaĩlĩte ũsyokea Ngai tũkamanya nĩ va ũtĩtiĩte, nĩ kyaũ tĩnatiĩte. Mĩsyĩ yitũ tũnengiwe ĩvinda yĩĩ tĩkale na syana, nũndũ nĩtĩtiĩte nzĩa, na ĩtĩnatiĩte. Na tanewa tĩkalaa syana isu, nĩ kenda yu nĩ ĩvinda ya kwĩkala nthĩ tũsyokee syana isu. Nĩ ĩvinda ya kwĩkala nthĩ, nĩ kenda tũeye ngewa na syana sitũ, na kũivoyea, na kũsyokea mĩsingi ĩla yaĩ ya Ngai, mĩsingi ĩla yaĩ mĩseo. Yes. Ĩsu nĩyo nzĩa Ngai ũtũnengie. Na nĩ ĩvinda ya ũvoya mũno, nũndũ vala tũendete, nĩona vaketha na nzika mũno. Na atongoi ala mokĩte, nũndũ methĩa tũyu angĩ makethĩa kwĩ shortcut ila ngũtavisye, kwĩ ũyi, syĩndũ mbingĩ. Yu kana kuku nako kakesĩla shortcut. Wow. Kakenda kakethĩa vaa nesĩla vaa, nĩkũnoya nĩ kenda nĩvĩte. Nũndũ nake na ndiĩ wakũnia avĩta. Yu kũu nĩtaĩlĩte ũvoya mũno. Taĩlĩte kwĩtha tĩ na mĩsingi mĩseo. Tĩsyokee mĩsingi ya Ngai. Ĩla Ngai watũmbie nayo. Mĩsingi ya kwĩtha tĩ ethĩanu. Yes, nĩ digital. Lakini ndũtonyetha wĩ digital kwa Ngai. Nĩ digital. Kwa Ngai ithyonthe twĩ equal. Kwa Ngai ithyonthe twĩ equal. Na Biblia yasya, vai ũla mwĩkĩ, vai, hakuna ule mkamilifu mbele ya macho ya Bwana. Ithyonthe nĩ kwĩsyokea. Onenyu ona ala anywi nĩw'a maimbĩa, kweli mamu, nĩtwaĩlĩte kũsyoka kũla kwa Ngai. Nĩtwaĩlĩte ũsyokea mĩsingi ya Ngai. Nũndũ ona Ngai nĩwĩkalile vandũ asisye ethĩa yĩ kweli. Vaa nĩvavikie, syana nĩ Sodomu na Ngomora. Etha nĩsyĩkũemea asyai ala maisyaĩte. Na yu vaya mbee tweketha vailye ata? Etha mũsyai nũkũtia nyũmba akasemba, yeko nĩĩtie ĩla yakwa. Ndiũmaea, mavike wĩse kwĩthĩa namo maũngama. Wow. Mũsyaĩĩsya wa Kyeni TV, ndeto isu sya kũtaa, ndeto yani syĩna. Nĩkwĩa kana we, vaa twĩng'ong'a ndipo. Kĩla mũtendeiwe nĩkyo tũmũtavya suo. Nĩkwĩthĩa akamũtavya, ndũkaendeew'e kũtavw'a kĩla wenda kwĩw'a kĩla saa. Ndũkaendeew'e ũkathĩwa kĩla saa. No ũseo wavikaa vandũ ũkewa iji. Ĩwa ngũtavye, kũu kwĩka nĩ naĩ. Kĩndũ kyu ũendee na kwĩka ĩkwa nĩ kĩthũku. Nĩ makosa. Ĩkwa Faith nzĩa ĩsu watĩĩe. Weendee ũkwa nũkwa. Nũkwa. Mũndũ ũsu mũnenge ndaĩa. Lakini nĩwone mũndũ ũla ũkũkũnĩa maleve kĩla saa. Hai, mwĩĩtu asa ndũendee nesa. Mwana asa nĩkwĩai hau. Andũ asu, tafadhali umana namo. Nĩkwĩthĩwa mũnyanya waku ũla wa w'o aĩle ũkũtavya kĩla ũtenda kwĩw'a. Nĩw'o. Lakini ũla ũkũtavya kĩla ũkwenda kwĩw'a, ũsu athũkanga nake. Nĩkwĩthĩa mũndũ matukũ aa, andũ kanisanĩ, kyama nĩnamatavisye, menda ũtavw'a kĩla menda kwĩw'a kwa mũthũkũmi wa Ngai. Nũndũ nũũkĩa wĩmea maumaalũke. Nũndũ wa kwĩtha ane mailye vuvu, nĩmaetaa kĩlungu kĩnene. Lakini ĩvinda yĩĩ nĩũmatavya, mwana-a-asa tia kĩna, mwĩĩtu-a-asa ĩkala vana, nũndũ wa leo tia vaa nũvya. Yes, nũndũ situosi twa syana sya sukulu, aikenda kwĩw'a. Etha kathi kanisanĩ kana etha nĩ vandũ kathi kenda kwĩw'a. Mũtiani ũsu ũkĩte, nũvĩta. Nũvĩta. Aya, wamina sukulu, nũkwata wĩa. Weka ona nũkwĩka kĩna, ũsu tafadhali mũndũ ũsu ekĩtwa kwasya. Ĩw'a mũndũ ũla ũkũkwĩa, wema ũsoma, nũvalũka. Wema kwĩw'a kĩla ũtavwa nĩ mũsyai waku, nũkwaa. Nũkwaa. Mũndũ ũsu nĩwe waw'o. Lakini ũla ũkũkwĩa, ai, na kunywa sikala, isu ti ũlesya naku, thi ũnywe. Ai, ai, no kwĩkĩa ngũa, ndwĩkĩe kaminisikati no yumalũka. Mũndũ ũsu umanwa nake. Lakini mũndũ ũla ũkũkwĩa ngũa ĩsu wĩkĩte ti nzeo. Mũndũ ũla ũkũkwĩa ta kĩtindo kĩu wambĩĩe ti kĩseo. Kwanza mũno mũno kwa kĩtindo. Mwendaa kwĩw'a ati we ninya kwĩkana na kĩtindo kĩu. Nyinya kwangana syombea kĩtindo kya ngania na ngania na ngania ndiũkyenda. Na ngwasya, ĩĩ, mbona mũsyai ũteemenete? Ngwasya, ĩĩ, mamu naku, ĩndĩ wĩmbĩa ndikatinde na ngania nĩkĩ? Ai, ndikathi kũthaũka na ngania. Ĩĩ, naku mamu. Ai, wamena, na ngũtavye, oyu nĩngũmanya ĩ. Yo, ala andũ inya kwambĩa, numanwe na kĩtindo kyoo. Ala andũ itha kwambĩa, ngania wa ngania umanwa nake. Yo nye ĩvinda yu ndyaona kĩtumi. Lakini oyu ngotavya andũ asu vala me, ve na question mark. Oh, yes. Lakini ve ndeto ĩtũmĩawa mũno na atumĩa masya, vandũ mũtumĩa ene ailye nzĩ, kĩmwana ona kyũngye kĩyona. Ndeto ĩsu nĩw'aa, yani nĩw'aa yũnzuthya mũno nĩ kwĩthĩwa, yani mũtumĩa we ailye nzĩ athũmũĩte. Ene vasa mbee wa kĩmwana ona kĩtũlĩte mũtĩnĩ. Kwoou nĩkwatya mũsesa wa Kyeni TV nĩweew'ĩa ndeto sya ũthuthyo, ndeto sya vata. Nyie vakwa eka ngũtavye, nĩ mũtao nĩtaĩtwe. Ve mũndũ ethaa 100%. O mũtaĩtwe nakwa no nĩtaĩtwe. Ona nyie no mũtawa. Wona mũsyai ũkũtaa. Very good. Nĩkwatya ana mũsyai ũmũtaa. No ũndaĩte, ano ũkũtaĩte. Yani kĩndũ kĩĩ nĩ circle. Kwoou ndũkone ta ithyĩ twĩ perfect na kyaũ. Tafadhali wakosa, asya nĩwakosa, ĩtĩkĩla ĩkosa. Nĩndĩ wetĩkĩla ĩkosa, ndũkasyoke ĩkosa yu ĩngĩ. Rekebisha. Rekebisha. Na ĩndĩ vaa ve Ann Anastasia, we atũma ũtũmani mũasa, mũasa mũno vyũ, he paragraph, lakini eka nĩkĩto ũsoma nũndũ ambĩa nema kũsoma tũkwĩsa kũkita nake. We asĩtye, Present Nairobi, Faith, woni wakwa nĩ kana, kana kamina kũsyawa na keanĩte, kĩla kĩndũ kyonthe kekaa kĩthĩawa kĩ right. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩekwa nĩ mũndũ mũima konaa nĩ correct na nĩ kĩseo. Thank you. Kwamba ũvika vau twĩkĩe full stop. Asya we kana kasisya kĩla mũndũ mũima ũkwĩka. Na weka konaa kĩ correct. Weka naĩ kana kũkonaa ĩ correct. Wanywa, ethe wathi nyũmba na wanywa, kana kũkevu, kona kĩndũ kyu nĩ kĩseo. Na kayambĩĩa ũnywa. Etha nĩ sikala kona, ai, no sikala isu ti nzeo. Etha no ndatw'e kũnywa, onakwa nĩngũnywa. Thank you. Akasya, we parents, we corrupt the trust of our children. Weka kĩndũ ta wĩ mũsyai, nako kana kaikweeka o ũndũ weeka. We, ona wambĩa, okay, sawa. Ĩva atũmĩte ũtũmani mũasa. Ona wambie kũkata, kũka trust. So parents should learn to live like a child, to say and do what they expect from their child. Nĩkwatya ũtũmani wake asĩtye, mũsyai, ĩka kĩla ũkwenda kana kaku keke. Ningĩ tiw'o nĩkwĩie waĩle kwĩka maũndũ ala ũkwenda kana kasomaa kuma kwaku. Watie maiki isu nesa. Kana kasomaa kuma kwaku. Na ĩla ũthi ũnywa kwaku nyũmba, na ndũkwona kĩndũ kĩĩ kĩyaĩlĩte, ndũka expect kana kuku koka kwaku nyũmba kanyw'ĩte, na wĩkĩa kaeka ũnywa. Kasomaa maũndũ maingĩ, na kĩla kĩndũ kyonthe weeka nyũmba, ona yĩ correct. We. O ũndũ mũsyai, ũndũ ngũtavisye, ona yĩ correct. Lakini syĩndũ mbingĩ, nĩnonaa mũsyai ndaĩle kwĩka syĩndũ imwe, nĩkyo kĩũtuma tĩlikya syana mathĩnanĩ. Nũndũ syĩtĩĩka openly. Kũu nĩtaĩlĩte kwĩthwa na kĩmbithĩ kĩ kĩvathũkany'o. Kĩmbithĩ o vandũ kesa kwĩthĩa ũndũ tĩĩka syĩndũ. Syĩndũ imwe itaĩlĩte na ingĩ sya oleshe syaĩle ĩthwa syĩ vaasa. Syana, ethwa nũenda kana kaku wĩse kwĩthĩa nĩkayeka nesa. Yes, we, na ĩndĩ Ndanu, weew'a atananĩwa, ambĩa Faith ĩnasyoka, osa ũvoo, ĩnawosa. Mamu witũ ona twĩ anini, ndatwĩtĩkĩlaa twĩkĩe skati, eka mũvuto. Skati nini, eka mũvuto. We, skati neekĩie nĩ form 1, na nesaa kũkũnwa, nyie nĩasya asyai no matete. We, ũsu nĩ Ndanu. Avangĩte we mũsyai wake ndaaĩtĩkĩla. Ĩvinda yĩĩ, Lakini twĩ digital. Digital. Yu amũtavye twĩneena digital na twĩ namo. Lakini yu mĩkĩĩle ya ngũa. Ve ngũa ũtonya kwĩkĩa Wĩ mũsyai, nĩkwĩie syana syonaa maũndũ maingĩ kwa asyainĩ. Ethwa eona wĩkĩĩte syĩndũ ũkesa ĩthĩa kũu no siumĩla, wakekĩa au. Na mũeni oka andũ makakĩta ũseng'a. Ũti train syana wĩse kwĩthĩa nasyo syeka ata, nĩsyeethwa na mĩkĩle mĩseo ya ngũa, o ũndũ ngwĩkĩa. Ethwa eĩkĩa, wĩkĩĩte iatũ syekete, kana nako kakekĩa. Kakekĩa wekĩte. Ethwa ũneenaa wekete, nao kana Okay, no ũseo ti matũnge ũkwĩkĩa ngũa nesa. Twĩmĩa maikekĩa o mĩvuto nũndũ nĩ ĩvinda yoo. Lakini maikekĩa mĩvuto ũkesa kwĩthĩa mavĩta, mũndũ nũkũsiw'a. Ĩĩ. Wĩse kwĩthĩa, ethwa wasiw'a, wasiw'a na ũseo wa mũndũ. Ve ũndũ matukũ aa aũme mayũmantha, andũ mwĩasya, etu ma matukũ mwĩasya, aũme mekw'o. Mekw'o. Namo meenda andũ ala mesĩ avĩvĩthye. Bas. O ti o vau, kwatie o vau nĩũkũlya ĩkũlyo. Wasya, aũme ma oyu maisisya, mesisya kana kala kavĩvĩthye. Ve ndeto ĩmwe nakomanie na mũndũ, o tũne, wĩsĩ, age mate nĩtũneenaa syĩndũ imwe. Kabisa. Yani, age yitũ, nĩkwatya no ũmĩelewa. Ithyĩ twĩ ĩla age yakwe, wekona nĩ nae, twĩ ĩla age yaĩ, neka kĩna nĩkyũndethya. Nĩkĩũkũtethya. Kĩneka nĩkyũndethya. Yu ve mũndũ ũmwe ambĩie kana mĩkĩle nĩ mataa mũno. Kabisa. Kwĩ ngalĩko ĩsu ĩngĩ, kabisa, kana age ĩngĩ. Ai, wekĩa ngũa kenda wendesye mũndũ. Imagine mũndũ ũsu osa akũtũmie naĩ. O mũthenya ũsu. Na aminana naku, ethi ose mũndũ ũla wetu nesa. Ngoni ta matetha mesĩ. Ĩndĩ kũla ũka, ũka we wĩyendeesye nesa. Ũka wĩyendeesye. Na mũneenele waku. Kũka na wĩthukĩĩsye ndũmatavye ome kana kwĩkĩa ngũa wendesye mũndũ. Kana kwĩkĩa ngũa ũthi kwĩwa ũtembete. You look so good. Yani, makwona like. Ũsu no ndatĩka nini. No ndatĩka nini. Wĩmina nĩwonaa ku. Na witi wovika ĩla age ya 40. Wĩse kwĩthĩa wavika 40. Ona ndwĩ na time. Yu 40, aingĩ yu me age ya 40. Nĩ mũndũ ũsu wa 40, wĩ o mũndũ mũkaĩ at this time ĩ. Osa wĩse ũsyaĩ, wĩse kũkwata kana ĩ, wĩse, ndũrita, wĩse kwĩthĩa kana ku nĩwĩsa Ndũkeke retirement yaku. Akaenda o sukulu kya molongi kakea, o ndwaĩtwa na sũsũ, nake nĩ nyaku. Nake nĩ nyaku. Ĩ, yu kũu twaĩlĩte kwĩtha na responsibility tene. Twaĩlĩte o kũea syana ũkesa kwĩthĩa age ĩna nĩmaĩlĩte o manaĩ mavika. Nũndũ wĩtũmĩwa naĩ, na watũmĩwa naĩ, vai kyaku. Wow. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Kyeni TV nĩkwatya ũendee na kwĩw'a, eh? Ũendee na kwĩw'a kĩla ũtendaa kwĩw'a. Sio twĩmũtavya kĩla mũtendaa kwĩw'a, tũmũtavya kĩla mũkwenda kwĩw'a. Kĩla mũkwenda kwĩw'a nĩ ata? Ati, ngũa ĩsu wĩkĩaa, endeea kwĩkĩa. Ona wĩka, endeea kwĩka. No, no, no. Ex nũlea, eh? Twĩmũtavya kau, kala kaw'o. Na ĩndĩ motũmani menyu, eh? Nĩkũlĩtye, nĩwĩthaa na ĩvinda na kana kaku, nũtaa kana kaku, nĩkakũtavasya ĩ, kĩla kesĩla. Nĩwĩsĩ syana nĩsyĩsĩlaa maũndũ maito, sikesĩla syĩndũ imwe. Kana kau kathi ũtavya mwalimũ wakwa wa Sunday, kana kathi ũtavya mwalimũ wakwa wa sukulu, nĩkĩ? Nĩkwĩthĩa ĩkokũkĩa weta mũsyai. Nĩkĩ wa create gap ĩsu kwĩsa kwĩthĩla kana kaku kaĩ open naku, ve syĩndũ katotavya. Kwoou ĩ, noĩtavye kĩtumi, nũwĩthaa na kyaũ, na ĩvinda yanu na kana kaku. Ĩsu nĩyo ĩkũlyo itũ ya ũmũnthĩ. No ũtũme ũtũmani waku kwa Kyeni TV, vaa nĩvo thome. Kana watũtũmĩa ũtũmani mũnini kwĩsĩla nambanĩ itũ ĩla nĩ 0795875888. Nenda tũthi ũthũmũonĩ mũnini kana tũsyokethya kũmina kĩlungu. Wĩndavye kana nĩwatetheka. Wĩndavye ĩkũlyo itũ ya suo, wona vailye ata, we nĩwĩthaa na ĩvinda na kana kaku, eh? Twĩminĩa kĩlungu. Etha wĩna ĩkũlyo yoyote kwa mũtai witũ, kwa mũtaalamu waitũ, ũkũlye ũtetheke. Nĩkwĩtha ĩvinda yĩĩ, syana syĩ mũsyĩ. Nĩkwenda vituko ila syonthe syendesye. No ũmanyie vala kana kaku ke, no ũkarĩtĩe, wakanenge marks, wamanya wĩkanenge out of 100, ũkanenge marks maana ata. Nĩsyokethetye. In front of you is Tatiana, ready to present to you a poem entitled Life of an Orphan. Life is so free, yet so restricted. From all the joys, I am evicted. The earth is so full, yet I am so hungry. I sit in silence as all eyes watch me. All children play together, yet I am so lonely. They all have shelter, but I have no home. Everyone is taken care of, yet I am so neglected. They make fun of me, but my sadness is not detected. Everyone is educated, yet I go to no school. They all have food, but I'm so hungry. They are mean because they think it is so cool. They are rude because they are laughing at me. But why be so rude? Everyone matters, yet I am called names. They call me a chokora, but I know before God we are all the same. They hit me and they hurt me, but I feel no pain. I know tomorrow they will do it again, but I thank God because someone, somewhere, somehow cares. And I know the sun will shine upon me once again. Ladies and gentlemen, thank you. Life is a puzzle that brings everyone unable to define it. Life is like a Bible that no one is able to master it all. Today you are poor, tomorrow you are rich. Today you are alive, tomorrow you are dead. We all live not knowing what life has for us. One lives on earth expecting the best out of this life. In courts of law, justice is not always just. Whenever one sees laughter, another sees bitter tears. Whenever there's a vacancy job, only those with prestige are recognized. Surely, how can we define this life, ladies and gentlemen? Okay, right. Nĩkwatya nĩweew'a poem ĩsu ũndũ ĩkwasya yasĩtye, "You never know tomorrow." Eh? Ũmũnthĩ wĩ thayũ, ũnĩ ndwĩkw'o. Syo wĩ poor, ũnĩ wĩ rich, kana syo wĩ rich, ũnĩ wĩ poor. So, ndwĩsĩ ũnĩ waku wĩtha wĩilye ata. Kĩla kĩvo no ũtũngĩa Ngai mũvea, na kwĩtha wĩ mwanĩe nũndũ wa ũthayũ. Oyu nĩkwatya wamũka, it's a miracle. Eh? Kĩla mũthenya wamũka, ĩsu nĩ miujiza. Ve andũ makũlasya, "Yo muujiza wakwa ngokwate ndĩ?" Nĩkwatya oyu ve andũ mo fight. Eh? Ve andũ mo fight sivitalĩ nũndũ wa thayũ, nũndũ wa corona. Eh? Ve angĩ moveva through ĩla twĩtaa oxygen, ĩla ya kwĩkĩwa through manyũũ. Ve angĩ me ICU. Na imagine we wokĩla o nesa, wĩ mũima, wanyw'a kyai o nesa na mũkate. Ve mũndũ e quarantine vandũ. Ve mũndũ e vandũ isolated. Na yangũtavya, etha ve kĩndũ kĩna woo, nĩ kwĩkala wĩ isolated, wĩ weka. Wĩkĩta kũimagine, wĩkoma wĩ weka, wĩnengelelwe lĩu ta ngitĩ, aĩ wĩ kĩsũu. Na imagine wamũka wĩ mũima. Kwoou nĩyo ngwasya kana kĩla wamũka ũsu nĩ miujiza. Ala makũlasya miujiza wakwa ngawone ndĩ, ũsu tu miujiza ũmwe. Kwamũka kĩla mũthenya ũsu nĩ miujiza. Nĩkwatya every day, saa 9, saa 10 vau, nĩkũtinia ũtangazwa ta breaking news. Ala methĩwa na tũlinyũ tũũ twa corona, ala methĩwa mawete corona nĩ meana, ala mavoa nĩ meana. Na imagine out of those people, we ndwĩvo. Ũsu tyo miujiza ũngĩ, by the way. Kwa miujiza yũkaa ou. Na ĩndĩ ĩvindanĩ yĩĩ mũsyĩ twenda ũmanye yo syana syaĩle kwĩka ata, eh? Nĩtwamũtaa, twamũ discipline, mwĩ andũ aseo, eh? Oyu mwĩ andũ aseo. Twenda ũmanya, what next? Mũsyĩ nĩ wĩa wĩva waĩle kũnenge kana kaku, waĩle kũallocate kana kaku. Ndũkekale na kana vu aĩ no kwokĩla, mwaya mwakoma kwatuka nũu, mũyũkĩlya the following day, mũya mũkoma, yi, aya atw'ĩkie routine kũkĩla, kũya, na ũkoma. Isu routine syana routine itatũ, kũkĩla kĩoko, na ũya, ũsyoka ivulani, ya. Wĩsĩ ĩvindanĩ ya corona waĩle kwĩkala nthĩ ũkekũlya ĩ. But this nĩ ĩvinda ĩngĩ ĩseo mũno tũnanengiwe nĩ Ngai kũmanya we waĩle kwĩka ata. Apart from wĩa ũla ũthũkũmaa, ve wĩa ũngĩ extra ũtonya kwĩka. Ala manaĩ mawĩanĩ, ve andũ amwe manawĩtiwe wĩanĩ. Mũndũ ũsu enũka mũsyĩ, anekie wĩa ũngĩ mwaũ? Ve kĩndũ kĩngĩ extra ũtonya kwĩka? We ta mũndũ ũte mwandĩke, waĩle kũkũna wĩa ũngĩ mwaũ? Na etha nĩ kana kaku kevu mũsyĩ, kana kaa ve wĩa katonya kwĩka wandethya, ũkesa kwĩthĩla at least no wete mbesa. Ve mũnyanya ũmwe wakwa nĩmwendete mũno, etawa Patricia Kombo. Ũsu no mũmanyĩsya ũmwe wa sukulu, na wanethĩlie ĩvindanĩ ya corona vandũ va kũthi kwĩkala mũsyĩ, kwĩkala mana. Ambĩa kĩndũ kĩtawa farming. Avanda makovisi, avanda sukuma, na malenge, syĩndũ, yani syĩndũ mbingĩ, syĩndũ sya mũũndanĩ. Mpaka andũ maseng'a, iya. Kumbe apart from kwĩtha nĩ wĩanĩ kana apart from kwĩka ũndũ ũna. Awe ndasomete farming. Ndasomete maũndũ ma mũũndanĩ. Asomete wĩa wa media. Lakini wanethĩlie, ai, ĩvindanĩ ya corona, eka nĩ try kĩndũ kĩĩ none nĩvika va. Na ĩla mũkĩsya ambĩa, we sawa, nĩ mwanĩwe kwĩka farming. Na enengane yani kwĩka the best mũũndanĩ. Kwoou nenda ũtavya asyai mekane na routine ya kũkĩla, kũya na kũkoma. Manenge syana syoo wĩa ũngĩ kana mavundĩsye syana syoo wĩa ũngĩ maĩlĩte kwĩka. Mawĩa asu nĩ ta meva? Nĩkũtavisye kuma vaa tiambĩĩa, mũsingi wa kana nũmataa. Ta wĩ mũsyai. Na kana nĩkasyaasya kakethĩa ũndũ wĩ na vitii, nako no kaĩle kwĩkĩa vitii. Kwĩkĩa vitii. Vitii ya mũsyai nĩ mataa. Na kana nĩkasyaasya umo. Ve ala masya, yu ta yu matukũ aa, ve ala meũsisya mo maamũka methĩa lĩu fridge-inĩ nini. Nĩ ũndepend. Nĩ ũndepend wumo wa mũndũ. Na kĩngĩ nĩ kĩseo kũvundĩsya kana ũkesa kwĩthĩa nĩkethwa ke ũndũ kekwĩka. Ta ũsu nũnaendie o kũĩma. Na yu vala wĩ nũnũkwata o mbesa syake. Lakini ndepend na wumo wa mũndũ kũtrain kana. Ũndũ ngũtavisye kuma mĩsingi, kana nĩkasyaasya mũsyai ũndũ kailye. Ethwa wĩ mũtengea, nake nayo kana kekala ũu. Kekala kamũtengea. Ĩku waamũka kwakya, nĩ kana ĩkaile ethwa na duty. Kĩndũ kya mbee ũkakavundĩsya ĩkaile kwĩtha kaamũka kwakya, nĩkaile kwalany'a kĩtanda kĩkethwa kĩ kĩseo. Na ikanengwa duties. Kya kelĩ, nĩkaĩle o kũswaka o mayo. Ũkesa kwĩthĩa nĩ kaumaalũka kaiũnyunga. Na kya katatũ, etha no eĩtu nĩ namo, nĩmaĩle o kũamũka makai makaua. Ti kũtengemea nũndũ aingĩ mena maid. Lakini at this time, kana vundĩsya, ona wĩkonĩ wĩse kwĩthĩa kekũua. Wa train kana kwĩse kwĩthĩa ona nĩkaete lĩu o mesanĩ. Nĩkethwa na maũndũ maseo. Na nĩkevundĩsya kwĩtũlanĩla ngũa syoo na kwĩvũĩa. Ti kũvũĩawa. Kwĩvũĩa. Kwĩvũĩa ngũa. Na kũtũlanĩla. Na we ta wĩ mũsyai nĩwaĩlĩte kwosa ĩ. Kana ku katũlanĩle kaie ĩsandũkũnĩ nesa. Kwĩ angĩ makĩte o mena wardrobe ĩkaia nesa. Na nũseo mũno mũsyai kwenda ona ĩngĩ nyie ndinasya tose simũ. Lakini ve ũndũ ũtonya ũlika kwa mwĩĩtu, ũkethĩa ũũ, ĩ, ũũ nĩũnyusaa, ũũ nĩwĩkaa, ũũ nĩwĩkaa. Yu ũkasoma o maũndũ, na ndũkamũ question ta yu. Kana ĩvinda ĩla wakomana, ĩtha na time. Nĩwaĩlĩte kwosa hatua ũkasisya, wĩola nĩnenganie ĩ, nooka, nĩwĩkiwe. Kana nĩkaĩlĩte kwĩtha ĩ, nĩkaĩlĩte kũmanya kavũa ngũa nĩsyaĩle ũtũlanĩlwa na kũkũna vasi. Kana nĩkaĩlĩte ũmanya masaa mana mavika, mamu eenda kwĩthĩa kyei. Masaa mana mavika, lĩu nĩwaĩle kwĩtha wĩ mũvĩvu. Na saa mũna syavika, nĩw'o tĩvoyaa. TV sivowe. Tĩvoye. Nĩmũthasye, mũkakome. Basi. Kũu nĩvaĩthĩtha na routine. Onethwa nĩkwooka saa sya news sya kyeni, it is not that time. News ivĩte. Lakini masaa asu nĩmo tatengie. Kĩla kana katengie masaa. No yu ũkosisya duty ila kekie, ila ũkatie nĩkakũnie. Onethwa nĩ mũndũ mũnene, mũndũ ũsu wamũvundĩsya na wamũnenga responsibility at this time e nyũmba, nĩnĩsĩ ona ĩsyokea mwalimũ akethwa e mwĩthĩanĩa. Tondũ nona ve families imwe, andũ amwe kana asyai amwe mosaa, etha nĩ masaa ma wĩoo, mũno mũno nũndũ kyoko mokĩlaa maendete mawĩanĩ kana methaa tũ shughuli mbingĩ. Syavika masaa ma wĩoo, ũkona asyai asu mũmanya syana syoo, mayo vamwe, ũkona masoma Mbivilia makethwa na ka worship o kanini vau nyũmba. Na angĩ mayĩkaa ũu. We na mũsyai ũtekaa ũu, lea kwĩka ũu nĩkĩ? Nĩkĩ na oyu syana syĩ ũthi makanisanĩ, nĩkĩ ũtatwaa kĩvoyo vau nyũmba kwaku? Ũvoye na syana isu syaku. Syana isu nini, eka na andũ anene, andũ amanene eke namo pyũ. Andũ mũndũ ena idea ũsumano nake. Kana kakanini ke kavoye. Keswo nĩ ũtũ preacher, eh? Mwonethe nĩ mũsomwe asome. Ona ũla ũndũ mũseo wasya Yesu waĩa. Kana kũkethe kesi, at least one verse. Nĩkwĩthĩwa ona maandĩko nĩmeasya, we makũtaa kana kaku, kana we mokavundĩsya nzĩa ĩla kaĩlĩte kũthi nayo. Nĩw'o kablamiwa mũsyai. Na kana kau keketha wrong kũblame. Nĩkĩ? Nĩkwĩtha mũsingi wako ndwaĩka ata? Ndwaũtha wĩ strong. Nĩwĩsĩ ona nyũmba yetha na mũsingi weak, eh? Nĩvalũka. Nĩvalũka. Nyũmba itwaka ona nyũmba yaku nĩkwatya ĩ strong kana yũngamĩte nesa nĩ mũsingi ũla wekie wĩvo. Imagine yu kana kwaku nĩ ta nyũmba ĩsu yaku. Kwoou mũsingi wa kana kaku ndũenifya kana wĩ kyaũ, wĩ sawa. Kana kakosa, yu nĩkosa, neewie ngitĩ kũnĩa vala yamĩa. Discipline saa isu. Eka kwasya we tũkomane masaa ma wĩa. Masaa ma wĩa mwĩkomana va? Mwĩkomana saa isu ketha kamanyie ũndũ ũngĩ, na ũndũ ũngĩ, na ũngĩ, na ũngĩ. Kwoou, ndweke tafadhali. Na ĩndĩ, twĩminĩa kĩlungu, nĩkwate mũsyai, kana wĩthukĩĩsye, nĩweew'a, eh? O yu nĩwĩsĩ, sukulu ikavingwa kyaũ next year. January. January. Na twĩsĩ January isu kũketha kwĩlye ata. Isu no estimation ya sukulu ikavingwa January. Na ve na kyeva mũno, kyeva kĩnene pyũ. Nĩkwĩthĩwa syana ila ikasyoka sukulu, ũndũ maumalũkie mwĩ twasya ta syana iana. Syĩ nzeo. Mwĩ nzeo, mwĩ syana nzeo. Tiwe ikasyoka. Tiwe ikasyoka. Na nĩ kĩndũ nĩthĩle ngĩvindĩsya nasya, twaĩle kũvoya syana sitũ mũno. Nĩkwĩtha oyu mboya no yĩkũmata. Nĩkwĩa mboya nĩyo nĩũmata. Mĩsingi yambĩa. Kanisa yambĩa nyũmba. Yes, kanisa yambĩa vu nyũmba kwaku. Yambĩa nyũmba, na yambĩa nyũmba kũvĩtĩa ĩthe, inya, na isyana. Na isyana. O ũndũ watu waweta nesa wasya andũ asu meka ata, mavundĩsya mũsũa mũsũa. Syana isu sikeka ata, o ũndũ waitrain, no wikekaa. Ĩthwa ina mboya, ĩthwa ina kĩthaitho. Nenga syana responsibility. Ethwa na andũ angĩ ona ala mena akili nĩmeũthi makaime. Angĩ no nonaa o, ndiona mayĩka maũndũ. Angĩ mayitrain ũkũna pasi. Angĩ mavũe, angĩ etha mwĩona ngitĩ. Manenge responsibility nĩwe ũkauĩa ngitĩ. Yes. Na ĩndĩ ĩvindanĩ syana syĩ mũsyĩ, no ũseo ũlilye kana kaku. Ve mũndũ mwanambĩie mũno tũmanyĩa tabia ya syana sitũ through kũobserve kana kau. Observe. Yes, wĩ vu nyũmba, eh? Kaisya ũsie, kana kaa mbona kendete kua mũno. Kana kaa naona kendete maũndũ ma nyũmba, kua lĩu, kena makũlyo mengĩ lĩu thĩ wa nyũmba. Kana ku automatic manya kenda kwĩtha ke kyaũ, ke chef. Eh? Kau nĩ ka chef kaseo mũno. No ũseo wende ũka train ke iya, chef address ya ũna, eke ya ũna, maua malĩu mana mana. Nũndũ 844 nĩ kwakya nĩ na sense twathi CBC. Na nĩ kĩsomo kĩu mũno mũno kĩ nurture talents. Manya talent ya kana kaku. Kabisa. Na ve kĩndũ kĩngĩ asyai matinie kwĩka kĩtombĩwĩthya mũno. Wamanya kana kaku kena talent, nĩkĩ ũkavata? Etha kana kuona kena talent ya kũua, etha wona kena talent twasye ya kũzingasingania tũwaya. Nĩ kwina. Wamanya ũsu nĩ engineer. Ntwae nthĩnĩ wa training school, etha nthĩnĩ wa music school. Kana kuko kayambĩĩe no ke wega kwa mbango uwe. Hapana. Nĩkĩ asyai mato support syana sya talent syoo? Na kana kuona etha kwa katwa sukulu kasomea lawyer, kana kasomea ũtakitali. Ũkwona o mwisho wekeza kwalyũka kosyoke ũla wini wako. Nakwete ũla, na ĩĩ. Maũndũ make. We nũnendaa ndikwete degree ya nini? Degree Jesu. Na nĩmonete. Yes. Oko wenda degree. Kwata degree yaku nĩno. Nyava kwa nenda kũtwĩka chef. Nenda kũtwĩka mwalimu kana nenda kũtwĩka andũ amatumaa ngũa. Na by the way, ndisĩ kĩmavũthasya course nini nini. Ve asyai mavũthasya, etha kana kũkekwĩa kenda course ya kwĩtha makanika. Ũkwona ũpuza. Etha kenda ũtwĩka chef, kwasya, "Ai, uchef ndwĩ mbesa," ngũtavye. Eka kwĩkenga kwasya uchef ndwĩ mbesa. Nĩwĩsĩ makosi amwe, mũndũ kana kuno keyandĩke koene. Very true. Nũndũ ĩla katwĩka chef, mũndũ ũsu nathi avingũa bakery yake vandũ, akambĩa kũua ũtindũ na ita. Na ũsu nĩ wĩa. Ethe nĩ kũtuma, mũndũ ũsu athi avingũa nini yake, nĩwatwĩka tailor. Malosi nĩw'o mekĩtwe mengĩvĩte, kakwetewe ngũa isu kaituma kaipoketi mbesa isu. Yasi nĩkĩ mũkwima syana talendi syoo? Mũno mũno mwenda kana, etha wĩ ndakitali, wenda kana kaku katw'ĩke ndakitali. Na kĩndũ kyu kekeka willingly, kakeka nũndũ wa mũsyai. Kĩla mũndũ ena maũndũ ala make. Na ena, nũsyasya ũndũ waweta kana ũkasisya ũkethĩa ũũ nĩwendete ũtheu, nĩwendete kũua. Na tena, ability ya kana syananaa. Ve ala me ability ĩũlũ, na ĩngĩ nini. Na angĩ methaa me ability ũkesa kwĩthĩa mũndũ ũsu we avikasya o vau. Avikasya o vau. Lakini ena kyaũ, ability syananaa. Twĩke ũsukuma syana wĩse kwĩthĩa nĩ ta wenda atw'ĩke mwalimũ, ndwĩ mwalimũ, wenda atw'ĩke ndakĩtalĩ. Kĩla mũndũ ena ability yake. Na tena talent syambĩaa va, nũsyasya ũtheu wa mũndũ. Nũsyasya ũkethĩa mũndũ we nũvindĩtye, na avindĩtye endaa kĩna. Kũnye ona syana syakwa nĩsĩ, ũũ ailyĩ ona, na ũũ ailyĩ ona. Nĩneesĩ mwĩĩtu ũla wakwa mũkũũ, we nĩwendete kũua. Na we nĩwendete kũua, amanya ũsu nĩ chef. Na amanya ũsu akatw'ĩka ũsu nĩ chef. Nakwa nĩnĩthaa nĩsĩ alika alete lĩu. Nĩnĩthaa nĩsĩ. Wĩsaa wĩ mwanĩe. Nĩ mwĩanĩe, na nĩnaya ta Hilton. Yu kũu nĩnĩthaa nĩsĩ ve courses ila sya ũya, nũwatwambĩĩa starter nini syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na ningĩ no tũtrain ateithia asyai nũndũ wa kũla myaka, nĩtwaĩle kwĩtha tũiya kĩna. Saa ve saa sya ĩvinda yĩĩ twaĩle ũya boil. Ĩvinda yĩĩ, Ĩ mwaya na season. Nĩ na season. Ũkesa kwĩthĩra no vasongetwe nesa. Nũndũ kwĩna baridi. Yu kũu nũtrain ũkethĩa ũũ nĩ engineer. Ũũ aketha e mũndũ bold wa ũneena mbee wa andũ. Mbee wa andũ. Ũũ nũtonya kwĩtha e mũndũ wa media. Kana akethwa e MP, kana akethwa e mũndũ wa mũndũ wa kũaddress andũ, wamanya basi. Kũaddress andũ. Yu kũu, kana mũndũ wa ũkũlĩlya andũ, kũu ũsu nĩ lawyer. Kana ve angĩ makũlĩlasya andũ, ũkesa kwĩthĩa mũndũ ũsu wamũkũlĩlya. Ve angĩ matonya kwĩtha mũndũ ũsu, ũkethĩa mũndũ ũũ akethwa e mũtavany'a. Yes. Ũtrain kana ku ũkesa kwĩthĩa kaũngama. Ĩ, mũno mũno nũndũ nĩnonete twana tũnini twĩtavany'a. Yes. Nĩkwatie nĩthĩte ngũthoka syana mbingĩ vaa kĩonĩ kya Gen TV. Then ngũmonia syana kĩvathũkanyo. Kana kanini ko preach nesa. Na ka preach ũkethĩla, ĩ kweli. Ĩsu nĩ preaching. Na ti yo vundĩw'a. Ĩkasinda mũtavany'a weĩtie. Wĩsĩ ve kwĩtwa na kwĩĩta. Ve kwĩtwa. Kwĩyĩtwa na kana nũtonya kana wetiwe nĩ Ngai na kũkua. Ĩ, ala angĩ nĩw'aa mũno. Nĩvo tũũmanya ĩvinda yĩĩ ya corona vailyĩ ata. Atumĩa twĩ asu metawa na mũui, atu, kwĩw'a oka. Atũekee. Mũsee Ndivy tafadhali. Oyu, tata ũmanye kana kaku talent ila kaendete. Na ĩndĩ wĩka support. Na ĩndĩ eka twambe kwĩka ata, ũlika masokonĩ vanini, tũkwate kĩmanyĩthya. Na ĩndĩ twĩsyokethya, tũla tũsyoka kũminĩa kĩlungu kya kana kavĩvĩthye. Ũla ũkũmũnenga information ĩsu nũende andũ wone mĩvithĩte mwĩkesa ũmanya. Anyway, nĩ sawa, nĩngwĩsa kũsambasya keki ĩsu nĩ ya birthday yakwa. Haina thĩna. Steve nake mbĩte watching live from Middle East. Okay. Kodi ĩsu ndĩsĩ nĩ yava, lakini no kwĩsa ũndavya kodi ĩsu yo nĩ yava. Kyalo embĩte, sawa, nĩ wĩloele. Na ĩndĩ Mũsyaĩĩsya Kyeni TV, kana nĩsĩ ala matũma maũtũmani menyu nthĩnĩ wa nambanĩ yitũ ĩla nĩ 0794587588. Ũtũmani wenyu w'onthe sua nĩ kũmasoma. Asĩtye, Faith morning, watching live Mwala, nawapenda sana Kyeni TV, I salute you guys. Nĩ mwĩsũkũe wa Mũsoja. He? Na ũmgotee Mam Ann. Sawa. Nimemgotea. Ehe, nakupenda Mungu wangu with Princess. Nĩkwate wathi ũsu. Ndũnambĩa kĩlungu wathi ũsu wa Princess nĩkwate nĩngũnengelelise w'o. Vano nĩ thangũ ndĩ na syana. Syana syonthe syĩ na talent. Nakwĩa syana syĩ talent kĩvathũkany'o. Ũsu etha Princess ethĩka na talent ya kwina. We nĩ wina, by the way. Ainĩte mbathi mbingĩ mũno. Nĩ mũnini. Ena 7 years. Nĩ si 7 kana, ndĩsĩ kana ũvikĩte 10 years. Kala kamũmero. Ĩĩ, nĩ kanini mũno. Kũu congratulations Princess, endeea ũu. Dennis nake asĩtye watching, thank you. Na ĩndĩ Mũsyaĩĩsya Kyeni TV nĩkwatya nĩwatetheka. Ũnene witũ wa ũmũnthĩ vaa twĩkũlĩtye kana wĩthaa na kyaũ na mwanya wa kũneena na kana kaku. So twĩmũtaa, twĩtaa both asyai na syana, twĩneenaa nenyu tũmanye yo ĩ discipline yaĩte va. Nakwĩa ve na kyeva, generation ĩla twendete, ou twĩ generation ya keana, generation ĩla yũkĩte 10 years to come. Etha yu twĩ digital na vasamĩtye ũu, ve ũndũ vasamĩtye. Ĩ digital ve ũndũ ĩkũsamya. 10 years to come, twĩmĩta digital plus kana twĩmĩta digital kyaũ. Na ĩndĩ twĩminĩa kĩlungu nenda tũkwate ndeto syake sya mũthya sya mwini witũ, ũneeni wake wa mũthya, ũse kwĩthĩla nĩwatia weta mũsyai anena naku, weta kana anena naku, na pengine ve mũndũ ew'o athuthĩka vandũ kana ew'o anguzwa. Ve andũ nenaa mo makĩw'a, "Ija, kumbe nakosee vandũ." Ũse kwĩthĩla no weka ata? Vala matonya kũkwata, pengine mũndũ ũkwenda ũtethyo, wamũtethya. So, tũtavye ndeto syaku sya mũthya ũnene na mũsyai ũsyaĩĩsye, kana kana kasyaĩĩsye, ũkathuthye. Nĩneena na mũsyai o vala ũmbĩloelete, kana o vala wĩthukĩĩsye. Nenda kwĩa asyai kana twĩthwe na responsibility ya ũnenga syana ĩvinda yĩĩ na kũmasyaĩĩsya. Na tũituma ndũũ namo, nũndũ ĩvinda yĩĩ twalea ũtuma ndũũ namo, nĩmekwaa o vaa nzĩanĩ. Na twaĩlĩte kwĩkala namo ta syana sitũ, tũikamamene. Na twĩkala mũno ta twĩmathuthya na ũvoo mũseo wa Ngai. Na twĩkalaa namo tũimatavya ũvoo nyũmba, tũimanenga responsibility. Wĩoo nĩwosoma kĩna, wĩoo nĩwokwinĩa worship. Yani, tũmatrain wĩse kwĩthĩa mayuma, maiaa vaa nzĩanĩ na maiambĩĩa ũneenewa. Ĩla kana kambĩĩa ũneenewa, kaioo kakanyusaa. Nĩtĩsĩ asyai aingĩ matatĩte meke syana nesa, ti kwenda kwoo, lakini ti mavoyĩe. Tũlike maunĩ mũno, twĩthe tũimavoyea, na tũilika maunĩ mũno, twĩthe tũimathuthya, tũikamamene. No kwĩtha kana kamwe kaaie nzĩanĩ, lakini kakosa mũndũ ũkatavya, wakatavye, na wakatavya na wakaya nesa, Ngai nũnũthi kwĩka nesa na nũnũthi ũmaĩa. Mũikamamene. Ĩvinda yĩĩ tũmanenge responsibility. Twĩkale namo o twĩ vamwe, tũkamasiasa, tũkethaa na time sya ũsisya mawĩa ala tũmatiĩe, mawĩa asu nĩmekĩkie, kana ũndũ tũmaneenie namo twamatiĩa mawĩa asu nĩmekĩkie. Kwoou nĩ ĩvinda yitũ ta asyai wĩse kwĩthĩa ĩvinda yu nĩtweethwa twĩ vamwe nasyo. Kĩtambo mavingwe sukulu ĩvinda ĩla twĩsĩ twĩyĩtwe kana makavingwa mwei wa mbee next year. Kwoou twĩthwe tũmae wĩse kwĩthĩa na kũtulya andũ mũno na kũvoya ĩvinda yĩĩ, nũndũ ĩvinda yũkĩte twamale kyu nĩtĩkwona kũketha kwĩ kũthũku. Namba yakwa simũ nĩ, wenda kũngwatya kana wenda kũneena nakwa nĩ 0726 395 613. 0726 395 613. Nĩtawa Christine Kyalo, nĩ mũtanie, nĩ mũthasye, nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Wenda kũtũsisya nĩ Kamulu, vandũ vetawa Kamulu, wavĩta Kangundo Road. Wangũnĩa simũ, nũkũka na nĩtũũkomana. Kũngĩ nĩtũũkomanĩa taoni maovisinĩ. Asante. Right, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya Kyeni TV nĩkwatya nĩ mũvea mũno kwa mwini witũ nũndũ wa kũka. Asante nũndũ wa kwĩw'a wĩto witũ na woka. Nĩkwĩtha nĩwĩsĩ ve andũ amwe wĩta na mũndũ ũsu akwĩa nĩ busy mũno, nĩsĩ we wĩthaa mũndũ wa shughuli one, two, three. Na ĩndĩ kũ create time kũka, I appreciate a lot. So, Ngai nakwathime naku, kũla kw'onthe wĩthĩ, tũtethye syana sitũ, tũtethye ona ndeto, o kũla sikew'a, na ĩndĩ kana wĩthukĩĩsye tafadhali, ĩw'a, ĩw'a, oyu, oyu tafadhali, kwĩna corona, eh? Ĩw'a. Kĩu nũkũtiakyo. Na ĩndĩ Josephine Mutinda embĩte, "Happy birthday, Faith. May you live long to see your great grandchildren in the name of Jesus Christ. Salimia watazamaji. Amen. Josephine nĩkwatene thaa ũmwe wa mũtei witũ, ethika twĩthĩawa nake vaa, na ĩndĩ makethie ngalĩko ĩsu, na ĩndĩ thank you, thank you very much. Ane mũsyaĩĩsya wa Kyeni TV kwa ala matha matemane naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kana Kavĩvĩthye, asante sana. Tũkomane ĩngĩ Wathanthatũ ũkĩte masaa o ta asu, saa 2 mpaka saa 4. Na ĩndĩ ngĩtia ngũkwĩa kana quarantine, sanitize, wash your hands. Syĩndũ syonthe, na ĩndĩ masaa mokĩte nĩ mwĩtha mwĩtangasĩ ala mekata. No ũseo wĩthukĩĩsye kenda ũmanye kĩla kyendee mũtaanĩ. Ndũkese kwĩthĩla onaku ũlikie kyaũ, ũlikie o ũtesĩ. Kwoou no ũseo wĩse kwĩthĩla atĩĩa mĩtalatala yonthe ya serikali ĩla ũnenganĩte. Makwa masyĩtwa nĩtawa Faith Ndinga. Twonesa.